Hoku hingoa ko Paula Sinaua mei Salt Lake City, Utah. Pea ʻoku ou fie talitali kimoutolu kotoa pē ki heʻetau polokalama ko ia e Peesi Hunuaki Naʻa Lalafo. ʻOku ou kole ki he Laumālie ke ne hanga ʻo tāpuekina au, koeʻuhi ko ha ngaahi meʻa naʻe vakaiʻi ki heʻetau polokalama ko ia ʻi he uike ni, ke lava ke ʻoatu ia ʻi he Laumālie ʻo e ʻEiki, pea ʻoatu ia ki hono totonu taha mo e lelei taha ko ia naʻa ku ngāueʻaki. Pea ʻofa pē ke ke ongoʻi ʻa e pōtalanoaʻaki fakauike ʻoku tau fai ʻi he laumālie tatau. ʻI he ʻaho ni ʻoku tau talanoa ki he tohi ko ia ʻa e ʻuluaki pea mo e ua Tīmote, Taitusi pea mo Filimone. Pea ʻoku ou loto pē ke ʻoatu ha kiʻi fakamatala nounou fakahisitōlia, ke lava ke ne hanga ʻo tākiekina mai ʻetau fakakaukau ʻo fekauʻaki mo ʻetau fetalanoaʻaki ʻo e pongipongi ni. ʻI he ngaahi tohi ko ia naʻe fai ʻe Paula ko e ʻaposetolo, ʻa ia naʻa tau situʻa mei ai, naʻe fakahoko e ngaahi tohi ia ko ia ki he ngaahi siasi ʻi he ngaahi feituʻu. ʻIkai ke ngata he ngaahi siasi fakapatonu ʻoku ʻai hingoa mai ʻe Paula, ka naʻe toe fai mo ʻene ngaahi tohi ki he ngaahi vahefonua. Pea naʻe lava ke ʻave e ngaahi tohi ko eni ʻo lau ʻi he ngaahi fakatahaʻanga ko ia ʻa e fanga kiʻi siasi ʻi he ngaahi vahefonua takitaha ko ia. ʻI he ʻaho ni ʻoku tau talanoa leva kitautolu ia ki ha tohi naʻe fai ʻe Paula ia ki ha kau tangata, hangē ko koe pea mo au. Taimi foki ko eni ʻoku lolotonga nofo pōpula ʻa Paula. Pea pehē ʻe he kau tangata sikola, ʻOku ʻikai ke ʻilo pe naʻe nofo pōpula ko eni ʻo ngaahi pōpula ʻikai ke ne toe lava fai ha meʻa. Pe naʻe nofo ʻoku ui foki he kau Pilitānia ko e house arrest. ʻA ia naʻe nofo pē ʻo hangē ko e ʻaho ni ʻoku ʻai mo e kiʻi vesa ia kau tama ko ia he vaʻe. Ke ʻiloʻi pē feituʻu ʻoku nau ʻi ai, ka ʻoku nau nofo pē nautolu ʻi ʻapi. Mahalo pehē ni naʻe ngalingali ko e naʻe pehē nofo pōpula ko ia naʻe ʻi ai ʻa Paula ʻo ne fakahoko ai e tohi ko eni. Ko e tangata ko ia ko Tīmote pea mo Taitusi, ko e ongo tama eni naʻa na tokoni lahi kia Paula ʻi he ngāue fakafaifekau ko ia naʻa ne fai. Naʻa na hanga ʻo tokoniʻi fakapaʻanga ʻa Paula ʻi he ngāue naʻa ne fai. Pea naʻa na toe fononga fakataha mo Paula ʻo hoko kinaua ko e tokoni ki he tokotaha ko eni ʻi lolotonga ʻene ngāue fakafaifekau. ʻI he aʻu mai ko ē ki he tuʻunga ko eni e tohi ʻoku tau fai talanoa ko ē ki ai ia, kuo hoko leva ʻa Tīmote ko ha takimuʻa ia ki he kāingalotu ko ia ʻi ʻEfesō. Heʻikai ke tau toe talanoa ki he mape naʻa tau ʻosi talanoa tautolu ki ai ʻi he taimi ko ē naʻa tau talanoa ai ki he Kolinitō, pea mo ʻUluaki Kolinitō, Ua Kolinitō, mo e ngaahi tohi kehe ko ē naʻa tau talanoa ki ai. Naʻa tau talanoa ai ki he tuʻunga ʻo ʻEfesō mo ʻene mahuʻinga ko ia ki he anga ko ia ʻa e pule ko ia naʻe fai ʻe he puleʻanga Loma ʻi he kuonga ko eni. Pea naʻe ui leva ʻa Taitusi ko e taki ia ki he kiʻi motu ʻoku ui mahalo he lea faka-Tonga ko e Kalitia mahalo pe ko e, ka ko e lea faka-Pilitānia ko e Crete. Ko e Crete ko ia ia, ko ha motu ia ʻoku tuʻu ia ʻosi ko ia ʻa e kolo ko ia pe ko e fonua ko ia ko Kalisi, pea tuʻu e motu ko eni ʻi lalo ai. Naʻe hoko leva ʻa Taitusi ko e takimuʻa ki he kāingalotu ko ia ʻi he kolo ko eni. Ko e tuʻunga ko ē naʻe ʻi ai ʻa Tīmote, te tau fakahoa ia pe fakatatau ia ki ha palesiteni fakasiteiki ʻi he ʻaho ni, ʻi heʻeta nofo fakakāingalotu ko ē ʻa taua ʻi he ʻaho ni. Pea hangē ko e meʻa ʻoku tau lave ki ai, ko e taimi foki eni ia ko e langalanga foʻou eni ʻa e fanga kiʻi uooti pe ko e fanga kiʻi kāinga kiʻi siasi kulupu ko eni ʻi he taimi ko eni. Naʻe ʻikai foki ke ʻi ai ha tohi fakahinohino ia ke nau ngāueʻaki ʻo hangē ko ia ʻoku fakahoko mai kiate kitautolu ʻi he ʻaho ni, heʻetau ngāue ko ē he ngaahi lakanga fakatakimuʻa. Pea ʻikai ke ngata hono fakaʻatā ke ta ako hota fatongia ʻi he tohi ko eni, ka toe hanga he siasi ʻo fakaʻatā e tohi ko eni ke lau ai ʻa e tokotaha mēmipa kotoa pē siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni, pea mo e kakai taʻesiasi kotoa pē. ʻOku ʻatā ia ke mou lau e tohi ko eni. Naʻe ʻikai ke ʻi ai ha tohi pehē ia ʻi he taimi ko eni. ʻA ia ko e fakahinohino ko ē naʻe fai ʻe Paula kia Tīmote pea mo Taitusi, naʻe fakahinohino ko eni ki he ngaahi ʻulungaanga ʻoku totonu ke maʻu ʻe he ongo tangata ko eni, ʻi heʻena hoko ko ia ko e taki, faʻahinga lea ʻoku totonu ke na ngāueʻaki, ʻena tōʻonga moʻui ko ē ʻoku totonu ke moʻui fakaʻaho ʻaki, mo e ngaahi meʻa ʻoku totonu ke na hanga ʻo akoʻi pea fakamanatuʻi, pea fakapapauʻi ʻoku pukepuke ʻa e ngaahi tokāteline ko ia ʻe he fanga kiʻi kolo pe ko e fanga kiʻi uooti ko eni ʻoku fai ki ai ʻetau talanoa. Ko ia ko ha kiʻi hisitōlia nounou ia ʻo fekauʻaki pea mo e tohi ko ia ʻoku tau talanoa ki ai ʻi he ʻaho ni. Ko e tefitoʻi fakakaukau fakaaoniu ko ia kuo fokotuʻu mai ʻe he lēsoni, ʻoku kiʻi kehe maʻu pē foki ʻa e liliu ko ē ʻoku fai ʻe au ʻi heʻetau polokalama, pea mei he liliu ko ē ʻoku ʻasi atu ʻi he tohi lēsoni ko ē ʻoku ta anga maheni ki ai. ʻOku ou hanga ʻo ʻomai e foʻi fakakaukau ko eni, ke tau sio ki ai, ʻa ia ko e tefito fakalūkufua ʻoku pehē: Ke ke hoko ʻa koe pea mo au ko e faʻifaʻitakiʻanga ʻo e kakai tui. Hanga kiate au ko e fakaʻānaua fakalūkufua ia, ko e fakaʻamu fakalūkufua ia ʻa e lēsoni ʻo e ʻaho ni. Ko e talanoa kia au pea mo koe, ke ta hoko ko e faʻifaʻitakiʻanga, pe ke ta hoko ko e maama, ke ulo atu. ʻa e ngaahi tōʻonga moʻui mo e ngaahi lea ko ē ʻoku ta fai. Kamata pē ia mei ʻapi, hoko atu ki hota ngaahi kaungāmeʻa mo hota ngaahi maheni, ki hota fāmili ko ia ʻi tuʻa, ʻo aʻu ki heʻeta nofo fakakāingalotu. Ko e fakaʻamu ia, ko e ngaahi meʻa ko ia pe ko e ngaahi tefitoʻi moʻoni, ko e ngaahi tokāteline ʻoku ta ako ko ia mei he folofola, mei he lea ʻa e kau takimuʻa, ke hoko e ngaahi meʻa ko ia ʻo tō kakano kia koe pea mo au. Pea ne lava ke liliu ʻeta moʻui, koeʻuhi ke lava ke ta hoko ko e faʻifaʻitakiʻanga lelei ki he niʻihi ko ia mo e kulupu naʻa ku talanoa ko ia ki ai. Tefitoʻi fakakaukau pe ko e tefitoʻi tokāteline ʻuluaki ʻoku pehē: ʻE ʻikai lava ke kākaaʻi kitautolu kapau te tau ʻiloʻi ʻa e tokāteline totonu. He ʻikai lava ke haʻu ha taha pe ʻomai ha faʻahinga fakamatala mei ha faʻahinga feituʻu ke ne hanga ʻo kākaaʻi pe lohiakiʻi kitaua pe fakafepakiʻi ʻaki ʻa e meʻa ko ē ʻoku ta tui ki ai, kapau hangē ko e fakaʻamu mo e fakaʻānaua ko ia ʻa e tefitoʻi tokāteline ʻuluaki, he ʻikai ke hoko ia kapau te ta hanga ʻo ʻiloʻi. Kapau te ta ʻiloʻi pea tō loloto, pea tō kakano ʻa e ngaahi tokāteline ko ia ʻa e ʻEiki ʻoku maʻu ʻi he ngaahi folofola mo e lea ko ia ʻa e kau taki ko ia moʻui ʻi he ʻaho ni, ʻia koe pea mo au. Kapau leva te ta hanga ʻo fai e foʻi tafaʻaki ko ia, ta ʻai ʻa e teunga tau kakato ko ē naʻe talanoa ki ai ʻa Paula ʻi heʻeta ako ko ia ʻa e folofola fakaʻaho, ʻe faingataʻa ʻaupito pea aʻu ki he tuʻunga ʻe taʻemalava ke hanga ʻe ha taha ʻo lohiakiʻi koe, pe hanga ʻe ha taha ʻo tala atu ha meʻa ʻoku ʻikai ke moʻoni kia koe, pe hanga ha taha ʻo kākaaʻi pe fakataueleʻi koe pea mo au ʻaki ha ngaahi fakakaukau mo ha ngaahi fokotuʻutuʻu ʻoku hala. Ko e fakaʻamu ia ko ē ʻa e tefitoʻi tokāteline hono ʻuluaki, ʻa ia te tau lave ki ai, ʻi ai mo e ngaahi veesi te tau talanoa ki ai. 1 Tīmote vahe 1, veesi hono 4 ki hono 7. ʻOku pehē ai: Ke ʻoua foki ʻe tokanga ki he ngaahi talatupuʻa mo e hohoko taʻetuku, ʻa ia ʻoku ne langaki ai ʻa e fakakikihi, kae ʻikai ke felāngaaki hake fakaʻotua ʻa ia ʻoku ʻi he tui. Ko e foʻi fakakaukau ko eni ʻoku fokotuʻu mai ko ia ʻe Paula, ke lava ke ʻoua te tau tokanga ki he ngaahi talatupuʻa, ki he ngaahi tala tukufakaholo ko ia ʻoku fepaki pea mo e fakahinohino mo e tokāteline ko ia ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻOku ʻi ai e ngaahi tala tukufakaholo ia ʻoku ʻaonga, mahuʻinga ke tau piki tautolu ki ai. Ka ʻoku ʻi ai e ngaahi tala tukufakaholo mo e ngaahi talatupuʻa ʻoku ne hanga ʻe ia ʻo fakafepakiʻi ʻa e tokāteline ko ia ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko e ngaahi meʻa ia ʻoku talanoa ko ē ki ai ʻa Paula. ʻI ai leva mo e ngaahi fananga ʻoku tau hanga pusiakiʻi pea tau hanga tohoakiʻi mai mei he kuohili ngaahi meʻa naʻe hoko ʻi he fonua motuʻa naʻa tau tupu ai. Pea naʻe feʻunga pē ʻa e ngaahi meʻa ia ko ia pea mo e toʻu tangata ko ia. Ko e toʻu tangata ʻo e ʻaho ni, ʻa eni ʻoku ta ʻi ai kitaua ʻi he ʻaho ni, ʻoku mahuʻinga ai ke ta fekumi ʻe taua ke ta ʻiloʻi ʻa e totonu mo e meʻa ko ia ʻoku moʻoni. ʻO ʻikai ke ta fanongo talanoa pea mei ha niʻihi kehe. Hangē ia ko e fakakaukau ʻoku fokotuʻu mai ko ē ʻe Paula. Pea toe talanoa mai leva Paula ia ki he tohi hohoko. ʻOku ʻikai ke ʻuhinga eni ia ke pehē ʻoku kovi e tohi hohoko, ʻa eni ʻoku tau fai ko eni ʻi he ʻaho ni. Ko e meʻa naʻe talanoa ki ai ʻa Paula ia fakamanatu ki he Pacific State ko eni ko Tīmote. Talaange ki ai, ʻoku tokolahi e kakai ko ia e kau Siu, tokua ʻoku nau nofo ʻi he tohi hohoko ko ia ʻoku nau taukaveʻi ko e hako kinautolu ʻo ʻĒpalahame. Hangē ko e taimi naʻe fai papitaiso ai ko ē ʻa Sione Papitaiso. Pehē mai e kau Siu ʻo talaange ʻoku ʻikai ke mau fiemaʻu ʻe mautolu e meʻa ko ena, he ko e fānau kimautolu ia ʻa ʻĒpalahame. ʻO hangē leva tokua ʻoku hanga he foʻi fakakaukau mo e ʻilo fakatohi hohoko ko ia ʻo ngaohi e tokotaha ko ia ia ke fielahi, pe ʻulupopula, pe laukau, ʻo ne pehē tokua ʻoku sai ange ia ʻi ha taha kehe. Toe lea mai pē ʻa Paula ia ki he kau Senitaile, ʻenau tohi hohoko ko ia ki honau ngaahi ʻotua ko ia naʻe tui ki ai ʻa e kau Loma mo e kau Kalisi ʻi he konga ʻoku ta talanoa ki ai. ʻO fakatotoloʻi tokua ʻoku nau hako mei he hako hai, Taiana, pe ko e hako Puluto, pe ko e hā fua e ngaahi ʻotua naʻa nau lotu ko ia ki ai. Pea nau tuʻu ai nautolu ʻo pehē, ʻoku ʻikai ke toe fiemaʻu ke toe fai ha ngāue ia. He ʻoku hanga he foʻi tohi hohoko ia ko ia tokua ʻo fakapapauʻi mai kia koe pea mo au te ta maʻu ʻe taua ʻa e moʻui taʻengata. Ko e meʻa naʻe hoko ʻi he taimi ko eni ʻo Tīmote, kāingalotu ko ia ʻo ʻEfesō, naʻe fai ki ai e talanoa ʻa Paula. Ko e fakatokanga eni naʻe ʻoange kia Tīmote ke fakamanatuʻi ki he kāingalotu. ʻOku ʻikai ko e ngaahi talatupuʻa pea mo hotau tohi hohoko te ne hanga ʻo ʻave ai tautolu ki hotau hākeakiʻi mo hotau fakamoʻui. ʻIkai ko e ngaahi meʻa ia. Neongo ʻoku mahuʻinga ke tau ʻilo pea tau fai ʻetau tohi hohoko ke lava ke liliu hotau loto ki heʻetau ngaahi tamai mo ʻetau fanga kui, pea lava ke liliu honau loto kiate kitautolu, pea haʻi kitautolu ʻe he ngaahi tohi hohoko ʻoku tau fai. ʻOku ʻikai ko ʻetau tohi hohoko ke tau ʻiloʻi tokua ʻoku ʻi ai haku konga ʻi houʻeiki, pe ʻi ai haku konga ki he fale ʻo e tuʻi, tapu ange pea mo kinautolu. ʻIkai ko e makatuʻunga ia e tohi hohoko ʻoku tau fai. Ko e tohi hohoko ʻoku tau fai ʻe tautolu ia, ke tau fai ha ngāue ʻi he tafaʻaki ko eni ʻo e veli, ke lava ke ʻoange ha faingamālie ki he niʻihi ʻi he tafaʻaki ʻe taha, ʻo ka nau ka tali ʻa e ongoongolelei ʻo Sīsū Kalaisi, ke nau maʻu e tāpuaki tatau ʻa ia ʻoku ta faifeinga mo kitaua ki ai. Ko e taumuʻa ia ʻo e tohi hohoko ko ia ʻoku tau fai, mo e fakatotolo mo e fekumi ki hotau ngaahi kāinga ko ia kuo pekia. Ko e foʻi fakakaukau fakaʻotua ia. ʻOku ʻikai ke ʻuhinga hangē ko ʻeku talanoa ko eni ʻanenai, ke ke haʻu koe ʻo talanoaʻi holo ha hohoko ʻo lele ʻo tau kia Tupou ʻUluaki, tapu ange mo e Tuʻi ko Tupou ʻUluaki. ʻOku fakakaukau pehē ʻa e fokotuʻu mai ko ia ʻe Paula kia koe pea mo au ʻi he ʻaho ni. Hoko atu e veesi. Pea ko eni, ko hono ʻuhinga ʻo e fekau, ko e ʻofa mei he loto maʻa, mo e ʻatamai lelei, mo e tui taʻemālualoi. Ko e foʻi lea ko ē ko e ʻofa mei he loto maʻa, pea mo e ʻatamai lelei, pea mo e tui taʻemālohi. Ko e tui taʻemālualoi. Ko e foʻi lea ia. Pea ke ʻahu matuʻatā ke tonu ʻeku sio. ʻI heʻeku sio ko ia ki he tohi fakapilitānia, ʻoku ngāueʻaki ʻe he tohi fakapilitānia ia ʻa e foʻi lea ko ia ko e charity. Ko e charity ia, ʻi hono fakaʻuhingaʻi ʻaki ha foʻi lea fakatonga lelei ange, pe lelei taha, ko e ʻofa fakakalaisi. ʻOfa fakakalaisi ʻo ʻi he loto maʻa. Ko e ʻuhinga ia e foʻi, mahalo ʻe toe lelei ange hono ngāueʻaki ʻofa faka-Kalaisi. ʻI he taimi lahi foki ʻoku fakahoko ai ha ngaahi fakataha fakafāmili, pea aleaʻi ai ha ngaahi meʻa fekauʻaki pea mo e fakalakalaka fakatuʻasino, pe fakapaʻanga, pe fakalaumālie, pe ko e hā pē tuʻunga ʻo e moʻui ʻa e fāmili ko ia. Pea ʻoku fakatahataha atu e ngaahi fāmili ʻo nau fealeaʻaki. Kae toe kehe ia, ʻoku ʻi ai e fakataha ʻoku fai ʻe he pīsope, manatuʻi ko ʻetau talanoa eni ʻa Paula ki he kau tangata naʻa nau takimuʻa, palesiteni siteiki, kau pīsope. ʻI ai e kau pīsope ʻoku fai ʻenau fakataha, ko eni fakataha alēlea. ʻA ia ko e fakataha ko ia ʻoku haʻu ki ai e kau taki kotoa pē ʻi he uooti. ʻI ai leva mo e ʻasenita. ʻA ia ko e ʻasenita ko ia naʻe totonu ia ke tufa ia ki muʻa, uike taha pe ua ʻoku teʻeki ai ke fai ʻa e fakataha, ʻo ʻasi atu ʻi he ʻasenita ʻa e meʻa ʻoku fakaʻamu e kau taki, e kau pīsope, ke nau fanongo ki hano lipooti mai ʻe hono kau taki ko ia uooti. Ko e founga totonu foki ia ʻa e ʻEiki, ʻa ia ʻoku hā ʻi he tohi fakahinohino fakalūkufua ko ē ke tau ngāueʻaki. Ko e founga fakataha ko ē ʻa e siasi ko eni, ʻoku ʻikai ke pehē ke tau toki hū atu pē he pongipongi ko ē ʻoku fai e fakataha, pongipongi Sāpate, pea tufa mai he sekelitali pule ʻa e ʻasenita. Pea fakafāmili ake pē ʻo ʻasi ʻaki hoku hingoa mo e meʻa ʻoku fiemaʻu meiate au. He naʻa ku ʻalu atu taʻeteuteu foki au ki he fakataha. Ko e meʻa pē hoko, ko ʻeku tafoki hake pē ʻo ʻai ʻeku foʻi palafu mo ʻeku foʻi fakamatala noaʻia, ʻo ʻikai ke fakavaʻe ia ʻi ha faʻahinga setasitika ʻoku moʻoni, pe ko ha faʻahinga fakamatala moʻoni. Pe ko e ʻohovale naʻe ʻikai ke u mateuteu. Ko e meʻa ʻoku tala mai ko ē he kau taki, pea ʻoku fai ia ʻe māmani, ngaahi kautaha lalahi, fai he ngaahi siasi kotoa kehekehe ʻi māmani. Ngaahi fakatahaʻanga kehekehe pē ʻoku fai, ʻoku tufaki e ʻasenita ia ki muʻa ʻaupito ia teʻeki ke fai e fakataha. Pea ko e taimi ʻoku nau ō mai ai ko ē ki he fakataha ko eni, ko e fealeaʻaki ko ē ʻoku nau fai, hangē ko e fealeaʻaki ʻoku fai ʻi ʻapi. ʻOku fiemaʻu ko e tokotaha ko ē ʻoku haʻu ko ē ki he fakataha, ʻoku totonu ke fakafonu ʻa e niʻihi ko eni ʻaki ʻa e ʻofa faka-Kalaisi mo e loto maʻa ʻi he ngaahi meʻa ko ē te nau fealeaʻaki ai. Kae ʻikai pehē ko ʻetau haʻu ki he ngaahi fakataha ko ē tatau pē fakafāmili mo e lotu, ke tau ō mai ki ai pea tau feʻauhi ko hai koā ʻoku ʻilo lahi ange ki he meʻa ʻoku fai ki ai e talanoa. Ko hai koā ʻoku poto ange. ʻOku ʻikai ko e taumuʻa ia. Ko e taumuʻa ia, ko e ʻuhinga e fakataha ʻoku tau fai he fakafāmili mo e fakalotu, ko ʻetau feinga ha meʻa ke lelei fakalūkufua ai ʻa e fāmili. Ko ha meʻa ke lelei fakalūkufua ai ʻa e kāingalotu. Ko e kāingalotu, ko e taumuʻa ia ʻo e fakataha alēlea ko ē ʻoku fai ʻi he uooti pea mo e siteiki. Ko hono taumuʻa pē ia. Pea ʻe lava leva kapau te tau maʻu ʻa e ʻofa faka-Kalaisi ko ia ki he kāingalotu, ko e meʻa ko ē te tau aleaʻi, te tau hanga ʻo aleaʻi ʻoku tau taumuʻa tatau, tau fakakaukau taha, pea tau loto maʻa ki he kāingalotu. ʻOua te tau hanga fakamāuʻi e kāingalotu ko ia ʻoku tau hanga fakatahaʻi. ʻOku tau feinga ke ʻilo ko e hā e palopalema. Pea te u feinga leva ke tau tokoni kiate kinautolu ʻi he ʻofa faka-Kalaisi. ʻOku ʻikai ko e ʻofa lau, ʻoku ʻikai ko e ʻofa fakamāmani ke sio ki ha meʻa ke toe fakafetongiʻaki. ʻOku ʻikai ko e ʻofa ko e sio ki ha fakamālōʻia ʻe maʻu mei he kakai ko eni ʻo ka fai ha tokoni. ʻOku ʻikai ko e ʻofa ʻoku fai ki ai e talanoa ko eni. Ko e ʻofa taʻefilifilimānako. Ko e ʻofa ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha ʻā vahevahe ke ne hanga taʻofi ʻa e faʻahinga ʻofa ko ia mei he kāingalotu. Ko e meʻa naʻe fakamanatuʻi ko ē ʻe Paula ki he ongo taki ko eni. Manatuʻi ko e ngaahi fakataha ko ē ʻoku mou fai, ʻai ke fonu e loto ʻo e kau taki ʻi he ʻofa. ʻI ai e lea ʻa e kau taki ʻoku pehē, ʻe meimei lelei ange kapau ʻoku ke hala hoʻo fai e meʻa, ka ʻoku hala pē ko e ʻuhinga naʻa ke tokoniʻi ʻa e kāingalotu. ʻI haʻo kuku ho nima kae faingataʻaʻia ʻa e kāingalotu. Hangē kiate au ko e meʻa ia ʻoku tokanga mai ko ē ki ai ʻa Paula. ko e foʻi ʻuhinga, foʻi fakakaukau ʻe taha naʻe fokotuʻu mai ʻe Paula, ʻa e meʻa ko e ʻatamai lelei. Ko e ngaahi fakatahaʻanga ko ē ʻoku tau fai tatau pē fakafāmili mo e fakasiasi, ʻoku mahuʻinga ʻaupito ʻa e ʻatamai lelei. Tā neʻineʻi ke hanga ʻe he siasi ʻo kōlenga mai kiate kitautolu ke tau ʻalu ʻo ako. Pea akoʻi e fānau ʻa e mahuʻinga ʻo e ako. He ko e ngāue ko ē he puleʻanga ʻo e ʻOtua ia, ʻoku toe matangi ange ʻa e meʻa, ʻa e ngāue pea fakalakalaka ange ʻi he taimi ko ē ʻoku ʻatamai lelei ai ʻa e kau ngāue. ʻOku ʻikai ko e ʻuhinga eni ʻeku talanoa ke pehē ke maʻu mataʻitohi ʻa e kau tangata ko ē ʻoku ngāue he ngaahi fatongia ko eni, ʻikai, ʻoku ʻikai ke pehē ʻeku talanoa ʻaʻaku ia. Ko e ʻuhinga ʻeku talanoa ʻaʻaku ia, ʻoku ʻi ai e ngaahi meʻa lahi he moʻui ʻoku ʻi ai e kiʻi foʻi kananga ʻa e kau tangata ʻoku mau faʻa feohi ʻo nau pehē ʻoku make sense pē ia. Kapau te ke fakafanongo lelei ki ai, ʻoku fakalōsika pē ia. Pe ko hono fakalea fakapilitānia, ʻoku logic ʻa e foʻi talanoa, make sense. ʻOku ʻikai ke meʻa ke pehē ke te fikaʻi, te fanongo pē kita ki he foʻi talanoa, ʻoku na fenāpasi pē kinaua ia. Ko e manatu he taimi naʻa ku ngāue fekau ai ʻi Haʻapai, naʻa ku hoko ai ko e taki fakasouni ʻi he vahefonua Haʻapai, ʻoku tokangaʻi e ngāue ʻi Pangai mo e ngaahi motu takai ko ia ʻi Pangai. ʻI ai leva e tama ʻe taha naʻa ne tokangaʻi mai ʻa Lulunga mo Muʻomuʻa. Pea ko e palesiteni fakavahefonua ʻi he taimi ko eni, naʻa ku hoko ai ko e taki fakasouni, ko Palesiteni Fonua. Ko e hano fanga tokoua heni, he mau nofo ʻi Sōleki ni. Pea he taimi naʻa ku ʻalu atu ai ko ē ki ai ke ʻoatu ʻo fetongi ʻa e tama ko ē naʻe souni ʻi muʻa ʻia au, naʻa ku hanga ʻo ʻiloʻi ʻa e ʻuhinga naʻe palopalema ai ʻa e tama souni ko ē naʻa ku ʻoatu ʻo fetongi, pea mo e palesiteni fakavahefonua. Teʻeki ai ke siteiki ʻa Haʻapai he taimi ko ē. Tau talanoa eni taʻu 1974, mahalo pē ke talanoa. Pea ku ʻalu atu, naʻa ku ʻiloʻi ko e palesiteni fakavahefonua, Moleni Fonua. Ko e tangata naʻe ʻikai ke ako ʻi heʻeku maʻu ia. Tama eni ia naʻe nima mālohi ʻi he ngāue, ngoue, ʻi heʻene fakamonumanu tapuangi mai tau fetalanoaʻaki. Naʻe lava ʻe hono ivi ke ne hanga ʻo tokangaʻi ʻaki hono fāmili. Pea ne toe hanga ʻo tokoniʻi ʻaki ha niʻihi kehe. Ko e meʻa naʻa ku hanga ʻo fakatokangaʻi ki he tangata ko eni. Pea u ʻiloʻi leva ko e palopalema naʻe hoko ʻi hono vā pea mo e taki fakasouni ko ē ʻi muʻa ʻiate au. Naʻe ʻalu atu e taki fakasouni ko e tama ia naʻe ako. Tama ia naʻe ʻosi ʻene ako mei Liahona. Pea hangē kiate au naʻa faʻa fepaki mai e palesiteni fakavahefonua he tuʻutuʻuni ʻoku ʻoatu e foʻi fakamatala fakapoto ʻa e tama ko eni. Ko e taimi naʻa ku tomuʻa fakataha ai pea mo Moleni Fonua, naʻa ku ongoʻi ʻe au ia ʻa e hanga ʻe he Laumālie ʻo tataki ʻa e tangata ko eni. Fakahinohinoʻi ia ʻe he Laumālie. Naʻa ne fai hono lelei taha he ako ʻene folofola. Naʻa ne fai hono lelei taha ʻene ʻaʻahi ki he kāingalotu, ke ne ʻiloʻi honau ngaahi faingataʻaʻia. Ka ne toki hanga leva ʻe he Laumālie ia ʻo akoʻi ʻa e tangata ko eni. Pea taimi naʻa ku fuofua fakataha ai mo e palesiteni fakavahefonua ko eni, naʻa ku tukulolo kakato au ki he tangata ko eni. He naʻe fakaʻotua. Naʻe tonu pē ʻa e laka ia ʻa e tangata ko eni. He naʻe ngāue ia pea mo e ʻOtua. Ka ʻi ai ha tangata ʻoku ne maʻu ʻa e poto, ka ʻikai ke ne maʻu ʻa e Laumālie ke ngāue mo ia, ko e poto ia ko ia ʻoku hangē ko e lea ko ē ʻa Paula, ʻoku hangē pē ia ha semipale tatangi pē, ko ʻene ʻosi pē ʻana ʻoku ʻosi. Ka ʻoku mahuʻinga ʻi heʻetau ʻalu ki he ngaahi fakatahaʻanga ko eni ke tau fealeaʻaki ʻi he loto ʻofa faka-Kalaisi, pea fakaava hotau telinga, tapuangi mo ʻetau fetalanoaʻaki mo hotau ʻatamai, pea tau fakafanongo. Pea kapau ko ʻete moʻui fakaʻaho, ʻoku te feinga heʻete moʻui fakaʻaho ke te māʻoniʻoni feʻunga, ke lava ke hoko e Laumālie ko hoto takaua, ʻe lava leva ke mahino ngofua ki he ʻatamai mo e loto ʻa e meʻa ʻoku fai ki ai e fetalanoaʻaki. ʻI ai e ngaahi fakatahaʻanga ʻoku ou ʻalu ki ai, ʻoku tau tanga fakataha ʻo aleaʻi ha foʻinga meʻa ke aleaʻi. ʻOku ou tangutu ʻo fanongo ki he lea ʻa e tama ko ē, fakamatala tama ko ē. ʻOku ou fanongo feinga ke mahino kiate au ʻa e meʻa ʻoku fakakaukauʻi mo ʻomai he tama ko eni ʻo fakatatau ki heʻene ʻilo mo ʻene taukei. Pea ʻoku ou fakaʻole ke ʻoatu ha fakakaukau ke tokoni ki ai, ke mau fetokoniʻaki heʻemau fealeaʻaki, ko e ʻuhinga ke maʻu ha fakakaukau lelei taha, ʻa e fakakaukau ʻoku fakaʻotua, ke lava ke tokoniʻi ʻaki ʻa ʻene fānau ko ia ʻoku mau hoko ko e kau taki kiate kinautolu. Ko e fakakaukau ia. He ʻikai ke pehē ke fakamatala ʻa e tama ia ko ē, pea tangutu e tama ko ē ʻo fakakaukauʻi ha foʻi meʻa ke taaʻi ʻaki ʻene fakamatala ʻoku fai. ʻOku ʻikai ke taumuʻa pehē e ngaahi fakatahaʻanga fakafāmili ia, mo e ngaahi fakatahaʻanga fakasiasi. Kapau leva ʻoku ʻikai ke ha meʻa ʻoku ʻikai ke mahino lelei kiate kita, tau te toe fehuʻi atu. Hanga muʻa ʻo toe fakamahinoʻi mai hoʻo foʻi fakamatala ko ē. Pea tau kumi mai leva e foʻi meʻa ʻoku tau fetaulaki ai, pea tau ngāue mei ai fakataha. Ko e ʻuhinga ke ʻosi fakataha fakafāmili mo e fakataha fakasiasi, ʻoku tau loto taha, tau ʻatamai tatau, tau taumuʻa tatau ki he meʻa ko ia ʻoku tau loto ke fakahoko. Pea ʻe malangalanga leva e fāmili mo e siasi ʻo kapau te tau fakahoko ia ʻi he founga ko ia. Hoko atu e veesi hono 6 ʻoku pehē: ʻA ia kuo afe mei ai ʻa e niʻihi. Pea kuo nau hē ki he ngaahi launoa. Ko e tefitoʻi fakakaukau ʻuluaki ʻoku pehē, ʻe faingataʻa ke hanga ʻe ha taha ʻo fakaheeʻi ʻete fakakaukau, pe lohiakiʻi pe kākaaʻi kita, kapau te ke ʻiloʻi pe fakavaʻe ʻa hoʻo tui mo hoʻo ʻilo ʻi he meʻa ko ia ʻoku totonu. Ko e hā e meʻa ʻoku totonu? ʻI he ngaahi fakahinohino ʻa e ʻEiki ʻi he folofola mo e lea ko ia ʻa e kau takimuʻa. Tala mai heni ʻe Paula ki he palesiteni siteiki ko eni kia Tīmote, kuo ʻi ai e niʻihi ia, ʻi he veesi hono 6, kuo kamata ke nau kiʻi afe. Nau lelele pē ʻo kamata ke nau afe. Nau afe nautolu ki he tafaʻaki, ko e ʻuhinga ko e ngaahi talanoa laulaunoa, ngaahi talanoa taʻetotonu. ʻI ai foki e fakamatala ʻa e kau papālangi ʻoku pehē, ka ʻi ai ha foʻi loi, pea lele foʻi loi ia ʻo meimei vaeua māmani e takai ʻa e foʻi loi ko ia, ʻoku toki feinga atu e moʻoni ia ke ʻalu atu. Toki tulimui atu e moʻoni ia kuo ʻosi tā muʻomuʻa ʻa e foʻi loi ia. Tā muʻomuʻa ia ʻi he ngaahi meʻa ko eni, he ngaahi social media ko eni ʻoku tau anga maheni ki ai, hangē ko e Facebook, ko e YouTube, ko e niʻihi ʻoku nau fai e ngaahi fakamatala ai. Ngaahi fakamatala pē ko e ngaahi fakakaukau pē ia ʻanautolu. Ko e ngaahi fakakaukau naʻa nau maʻu mei ha taha. Naʻe ʻikai ke ʻi ai ha taimi ia mo ha faʻahinga feilaulau ke nau hanga ʻo fakatotoloʻi, pea fakapapauʻi pe ʻoku moʻoni nai e ngaahi meʻa ko eni pe ʻikai, mei he ngaahi maʻuʻanga tokoni kehekehe ʻa ia ʻoku lava ke ta lava ʻo ngāueʻaki. Pea ʻosi ko ia, pea ta toki hanga leva ʻo tuku atu ki tuʻa ʻi he ngaahi meʻa ko eni ʻoku ou talanoa ki ai, Facebook mo e YouTube, ko e Instagram. Kuo ʻilo ange ko e kau leka ia tautolu matuʻotuʻa he ʻaho ni. ʻA e ngaahi platform pe ko e ngaahi tuʻuʻanga fakasōsiale ko ia ʻoku lava ke tau fetuʻutaki ai ʻi he ʻinitaneti. ʻA ia ko e ngaahi fakamanatu naʻe fai ko ē ʻe Paula. ʻA ia ʻoku hoko pē ia ʻi he ʻaho ni. ʻOku lahi e kāingalotu ʻi he Siasi ko eni ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni, nau kau pē ki he siasi, ʻikai ke fakaloloto ʻenau ako folofola ke fai he ʻaho kotoa pē, fakaloloto ʻilo ki he tokāteline, ko e foʻi maʻu lotu pē. ʻAlu pē ki falelotu, foki mai. Pē ki falelotu, foki mai. Pea ʻi ai e ngaahi talanoa he vahaʻa ko ē Sāpate ko ē uike ko ē ki he Sāpate uike ko ē, ʻoku nau fanongo ai honau ngaahi kaungāmeʻa, fanongo ai honau ngaahi fāmili, pe ko e hā pē sio he Facebook ʻa fanongo ʻilo ai. Pea hanga leva he pehē nautolu ʻoku moʻoni e ngaahi meʻa ko ia. Pea hanga leva he ngaahi fakakaukau ko ia ʻo ʻai kinautolu ke nau afe. Lolotonga ko ē ʻenau luelue ko ē he hala fononga ʻo e fuakava, ʻa ia naʻe talanoa ki ai ʻa Palesiteni Nelesoni, kuo nau afe nautolu. Ke nau ō nautolu he hala lahi. Nau ō nautolu ke nau ō nautolu ki he fanga kiʻi hala vahaʻa kolo, fanga kiʻi hala tuʻusi, hala vao. Ō ke nau ʻalu nautolu ai. Kae tuku e hala ko ē ʻoku maama. Ko e ʻuhinga e meʻa naʻe fakatokanga ko ē ʻa Paula ki ai ʻi he veesi ko ia ʻoku tau lau. Hoko atu ʻene fakamatala. ʻO holi ke hoko ko e kau akonaki ʻi he fono, ka ʻoku ʻikai te nau ʻilo ʻa ia ʻoku nau talanoa pe lau ki ai. He ko ia ʻoku nau lea fakapapau ki ai. Ko e veesi ia hono 7. Ko e niʻihi foki ʻia tautolu tau hoko ko ē ko e kau taki, tatau pē ko e tamai mo e faʻē ʻi ʻapisiasi. ʻOku ʻi ai foki e ngaahi, ko e taha ʻetau ngaahi fatongia ke tau hoko ko e faiako. ʻI ai pē kau faiako ʻoku ʻosi ui ʻi ʻapisiasi, mahino pē kia koe pea mo au. Ka ʻi hoʻo hoko ko e takimuʻa, ʻoku ke hoko ko e faiako. ʻI hoʻo hoko ko e faiako, ʻoku lahi leva e ngaahi faingamālie ʻi he fāmili mo ʻapisiasi ke ke akoʻi ai ʻa e niʻihi ko ia ʻoku hoko ko ē ko e taki ki ai ʻi ʻapisiasi, mo e niʻihi ko ē ʻoku hoko ko e tamai ki ai ʻi ho fāmili. Pea ko e meʻa ʻoku fiemaʻu ke ke akoʻi, ʻoku fiemaʻu ke ke akoʻi ʻa e meʻa ko ia ʻoku moʻoni. ʻA ia ʻoku nau pehē foki he fakamatala pala ʻi he vahe hono 7. ʻA ia ko ʻeku ʻuhinga ʻeku sio ki he tafaʻaki, ko ʻeku sio ki he Tohi Tapu faka-Pilitānia. ʻOku pehē ʻoku holi e niʻihi ko eni ke nau hoko ko e kau faiako, pe nau akoʻi ʻa e lao, mo e fono, mo e ngaahi fekau. Ko e loto e kau tangata ko eni. Ka ʻoku ʻikai ke nau ʻilo ʻe nautolu ha foʻi meʻa ʻe taha mātea ʻo kau ki he ngaahi lao mo e ngaahi fekau. ʻIkai ke ngata ai, ʻikai ke nautolu fakapapauʻi ʻa e meʻa ʻoku nau fakamatala ki ai pe ʻoku moʻoni, pe ʻoku loi. ʻI he Siasi ko eni ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni, ʻoku ʻi ai foki e kau taki he ngaahi houalotu kehekehe. ʻO aʻu ki he kau taki, kau pīsope, ʻo ʻalu ai ki he siteiki. Kapau ʻoku ke kau ʻi ha fua e ngaahi fatongia fakatakimuʻa ko ia, ʻoku fiemaʻu ʻi he hangē ko e lau ko ē ʻa Paula kia Tīmote, ʻoku ʻi ai ha faingamālie ke ke akoʻi e ngaahi fekau, ʻa e lao, ʻa e fono, ʻa e tuʻutuʻuni, ʻa e polisī, ʻa e ngaahi meʻa ʻoku tokanga ki ai e kau taki. ʻE fiemaʻu ia e taimi ke ke akoʻi. Pea fakaʻulia moʻoni, kapau te ke ʻalu atu ke fakahoko ʻa e akoʻi ko ia, ʻoku ʻikai pē te ke hanga koe ʻo ʻiloʻi ʻa e foʻi meʻa totonu ko ia ʻoku totonu ke akoʻi. Pea ʻikai pē ke u loto au ia ke fakamoleki haku taimi ke u fekumi ai fakamātoato, hakule ngaahi maʻuʻanga tokoni. ʻOmai ngaahi maʻuʻanga tokoni ke nau fenāpasi pea nau ngāue fakataha pea nau loto taha mo e ngaahi meʻa ʻoku ʻamanaki ke u akoʻi. ʻI he Sāpate ko eni ʻoku ʻamanaki ke tau hoko atu ko eni ki ai, ʻoku ʻikai ke fai ha lautohi faka-Sāpate. Ko e Sāpate nima ia kuo tuʻutuʻuni ʻe he Siasi ko eni, ko e Sāpate ia ʻo e kau pīsope, ke nau akoʻi ʻa e kāingalotu. ʻOku ou ʻilo lelei pē au ʻoku ʻi ai pē kau pīsope he ngaahi feituʻu tokolahi. ʻOku ke fekauʻi ʻe koe e kāingalotu ke nau lēsoni lautohi faka-Sāpate nautolu ia ʻi he ʻaho ko ē ʻoku totonu ke fai ai, ʻa koe ko e pīsope, ke ke haʻu ʻo hoko ko e faiako, ke ke akoʻi e lao mo e tuʻutuʻuni mo e fono. Fele ngaahi meʻa ke tau akoʻi ʻi he Sāpate ko ia hono nima. Tokolahi e kau pīsope ʻoku nau ō mai nautolu ia, pea ʻoku ʻikai ke u pehē atu ʻoku hala pe ʻoku tonu. Ko e anga pē eni ʻetau talanoa. Ka naʻa tau fai nautolu e ako fakalaumālie ʻanautolu ia ʻi he Sāpate nima. Ka ʻoku lahi e ngaahi polisī ia mo e ngaahi tuʻutuʻuni ʻoku ʻomai he tohi tuʻutuʻuni kakato fakalūkufunga. ʻOku ou tui ʻe lelei ange ia hono akoʻi ʻi he Sāpate hono nima. He ʻoku akoʻi he lautohi faka-Sāpate ia, akoʻi he Puletapu ia, akoʻi he Fineʻofa ia, ʻa e ngaahi tokāteline. ʻOku ou manatuʻi he taimi naʻa ku pīsope ai, ʻoku ou sio ki heʻemau foaki ko ē ʻemau ʻaukai, ʻoku kiʻi tō lalo ʻi he anga ko ē ʻeku fakakaukau. Ko ia he Sāpate nima ʻe taha naʻa ku maʻu ai ha faingamālie ke u lea ai ki he kāingalotu he ko e Sāpate ia ʻoku. Naʻa ku ʻomai fakalūkufua leva ʻa e paʻanga hū mai ko ia hoku uooti ʻi he ʻaukai, ʻa ia ʻoku ngofua pē ke u fai ʻe au, ʻoku tapu ke u hanga ʻo fakamatala fakafoʻituitui mai ʻa e kāingalotu mo ʻenau foaki ʻoku fai, ʻoku ʻikai ke tonu ia. Ko e information ia ko ē ʻoku confidential ia pe ʻoku puke ke malu. Ko au pē ʻoku ou ʻilo ki ai mo e niʻihi kau tama ʻoku ngāue he ʻōfisi ko ia ʻa e pīsope. Ka naʻa ku toʻo mai ai e foʻi fika tōtolo, fika fakakātoa. Pea u toʻo mai leva mo e fakakātoa ko ia ʻeku tokoni ʻaku ko ē ki tuʻa ki he kāingalotu. Mole meʻa naʻe hoko, lahi mamaʻo ange ʻa e tokoni ia ki tuʻa ʻi he paʻanga ko ē naʻe hū mai. Neongo naʻa ku ʻilo ʻe au ʻa e niʻihi ʻoku nau hanga pē ʻe nautolu ia he kau pīsope ni he taimi ko ia ʻo ʻai pē ke ʻoua naʻa lahi ange tokoni ki tuʻa he tokoni he paʻanga ʻoku hū mai. Ka naʻa ku fekumi au ʻo ʻiloʻi ʻoku ʻikai ko ha tuʻutuʻuni totonu ia pe ko ha tuʻutuʻuni fakasiasi ia. Ko e tuʻutuʻuni ʻa e siasi ia naʻe pehē ni. Ko e pīsope ʻoku ʻoange ki ai ʻa e lakanga fakaʻotua ko ia ke ne kumi ʻa e niʻihi ʻoku fiemaʻu tokoni. Mai leva mo e ngaahi foomu naʻa tau talanoa ki ai he uike kuo ʻosi. Pea fakapapauʻi ai ʻe he pīsope ʻa e niʻihi ʻoku fiemaʻu ke fai ki ai e tokoni, ko e hā e faʻahinga tokoni ko ē ʻe fai, ko e hā e lahi ʻo e tokoni ʻe fai ko ia, ko e hā hono lōloa. Pīsope pē tā ʻoku ʻi ai. Pea tala mai leva ʻe he siasi ia, ʻoku ʻikai ke nofo ko ē pīsope ʻo sio ki he sino hū mai, pea fakangatangata ai hoʻo tokoni, ʻikai. Kuo ʻosi tuʻu mateuteu ʻa e ʻEiki ia mo hono siasi. He ko e silini ia ʻa e ʻEiki naʻe ʻomai ke ngāueʻaki ʻi he taimi ko ia ʻoku faingataʻaʻia ai e kāingalotu. Fiemaʻu pē ʻe he siasi ia, kapau ke fai e tokoni he founga ʻa e ʻEiki, ongoʻi ʻe koe ʻoku ke taʻehalaia koe ki he ʻOtua ʻi he fua ho fatongia ko e pīsope. Ko e meʻa naʻe akoʻi ʻi he Sāpate, ʻalu ē mo e kole ai ki he kāingalotu. Kole ange nautolu, lau mo e ngaahi potufofoa, mo e lea ʻa e kau taki. Mole meʻa naʻe hoko ʻi he Sāpate he māhina hoko, kuo liunga ua ʻa e foaki ʻa e kāingalotu ki he paʻanga ʻaukai. Pau te tau talanoa eni ʻo fekauʻaki pea mo hono ngāueʻaki ko ē ʻū falelotu ʻo e siasi, mautolu ʻoku mau nofo ʻi muli ni. ʻOku ʻi ai foki homau faʻahinga reputation, pe ko e ongoongo ʻo e kau Polinisia ʻi ʻAmelika ni. Ko e taimi ʻoku kole atu ai ki ha falelotu papālangi ke mautolu lotu ai, ʻosi ʻikai mai pē ʻa e palesiteni siteiki ia ko ia. Tokua ko e foʻi ongoongo ni ʻoku ou talanoa ko ia ai. Ko e kakai ʻoku ʻikai ke nau fakamaʻa e falelotu. Ko e kakai ʻoku nau fakapōpoaki, tapuange pea mo ʻetau fetalanoaʻaki ko ia ʻi he ʻaho ni. Pea makatuʻunga ai ʻenau taʻeloto ke tau ō ko ē ki he falelotu. ʻOku fiemaʻu ia ke ʻi ai ha Sāpate nima ke akoʻi ai ʻe he kau pīsope ʻa hono ngāueʻaki ʻo e falelotu. Pea mo e ʻuhinga ʻoku ʻomai ai ki he kāingalotu ke nau tokangaʻi. He ko e taimi ko ē naʻe langa ai e falelotu ki muʻa, naʻe ʻi ai leva ʻa e ʻinasi ia ʻo e kāingalotu. Pea hanga ʻe he siasi ʻo fakalava mai e toenga. Ko e ʻaho ni ia, kuo hanga pē ʻe he siasi ʻo langa ʻa e falelotu ia ʻi he silini ʻataʻatā pē ia ʻa e siasi. Ko ʻeta toki meʻa pē ʻetaua ia ki falelotu. ʻOsi maau ia. Ko e kole mai leva eni ʻa e siasi ki he kāingalotu. Mou ʻofa mai ʻo tauhi ʻa e falelotu ke maʻa. ʻOua ʻai ke huaʻi holo ʻa e sota ʻi he kāpeti. Feinga e fānau ke nofo maʻu pē kapau ʻoku fai e kai ʻi falevaʻinga. Nofo maʻu pē ai. Manatuʻi foki ʻoku ʻikai ke loka e ngaahi loki kehe ia falelotu, tapu ia ke loka. Ko e tuʻutuʻuni ia hotau siasi. Ka ʻoku fiemaʻu ia ke ʻi ai ha niʻihi ke nau tokangaʻi, ʻoku ʻikai ke ʻalu e fānau ia ki he ngaahi loki mo ʻenau meʻakai ʻo laiki ʻaki e kāpeti ko ia. Ko e ʻinasi pē ia ʻo e kāingalotu. Kiʻi ʻinasi faingofua ʻoku ʻomai ki he kāingalotu. Ka ʻoku kei lahi pē ʻa e ngaahi uooti ʻi he ngaahi feituʻu kehekehe. ʻOku ʻikai ke pehē ko ʻAmelika ni pē ʻoku hia ai. ʻoku lotu ai hotau kāingalotu, ʻoku ʻikai ke tau tauhi ke mahino ko e fale ʻo e ʻOtua. ʻI ai e kaungāmeʻa kuo ne ʻosi mamaʻo atu. ʻOku ou fakakaukau maʻu pē ki he tangata ko eni he ʻaho kotoa. Naʻa ma faʻa ō ʻo fakamaʻa e ngaahi falelotu ko ē naʻa mau lotu ai. Mahuʻinga ke ma ʻalu he ngaahi taimi ke ʻoua ʻe ʻiloʻi ha taha ko hai ʻoku ne fakamaʻa. He ko e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni, ko e foʻi fale pē ʻe ua kuo ʻosi ko ia ʻa hono tāpuaki pea fakalea pē ko e fale ʻo e ʻEiki. Ko e temipale pē ʻe taha pea mo e falelotu. Pea meʻa fakaʻuli, ka hāʻele mai e ʻEiki ki hono falelotu, ʻoku ʻikai ke maʻa ʻa e falelotu ko ia. ʻIkai ke feʻunga ke hāʻele mai e ʻEiki ʻo tāpuekina kitautolu ʻi heʻetau ʻi he ngaahi falelotu ko ia. Ko e meʻa ʻoku tau lave ki ai fekauʻaki mo e faʻahinga naʻe fai ʻe Paula. Tau lave ki he 1 Tīmote vahe 4, veesi 1 ki he 9 pea mo e 6, pehē ai. Ka ʻoku lea fakapatonu mai ʻa e Laumālie, ʻe hē ʻa e niʻihi mei he tui ʻi he ngaahi ʻaho fakamui, ʻo tokanga ki he ngaahi laumālie fakahala mo e ngaahi akonaki ʻo e kau tēvolo, ʻi he mālualoi ʻo kinautolu ʻoku lea loi, kuo hunuhunu honau ʻatamai ʻaki ʻa e ukamea vela. Ko e fakahinohino naʻe fai ʻe Paula ko eni kia Tīmote. ʻI he kuonga ko eni fakamui, te tau lava pē ʻo fakaʻaongaʻi ki he ʻaho ni. Ka naʻe toe ʻuhinga pē faka-Paula ki he taimi ʻo Tīmote. ʻE hoko mai e ngaahi ʻaho, ko e meʻa eni ʻe hoko ki he kāingalotu. ʻA eni ʻoku talanoa ko ē ki ai ʻa Paula. Pea hangē ko e meʻa naʻa ku tala atu, te u sio pē ki heʻeku tohi fakapapālangi, ko hono ʻuhinga ke tokoni pē ki heʻetau talanoa pea mo e tohi fakatonga. ʻA ia ko e ʻuhinga ʻe mavahe ai ʻa e niʻihi ko eni pea mei he tui. Ko e ʻuhinga ʻe mole ai ʻenau tui. Ko e ʻuhinga te nau nofo ai pe mavahe mei he siasi. Pe ko e hā pē faʻahinga kautaha lotu ʻoku ta kau ai. Ka ʻoku ou talanoa eni ki he niʻihi ko eni ʻo e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni. Ko e ʻuhinga ʻoku nau tangutu ai ʻi ʻapi. Ko hono ʻuhinga ʻoku ʻikai ke nau toe fie haʻu ai ki he lotu mo e ngaahi meʻa ʻa e siasi. Ko hono ʻuhinga he naʻa nau fakafanongo ki he ngaahi laumālie ʻoku ne hanga ʻo tauheleʻi kinautolu pea mo e ngaahi tokāteline ʻa e tēvolo. ʻIkai ke feʻunga ʻenau ako fakaʻaho ko ia e folofola, pea ʻahiʻahiʻi e ngaahi meʻa ʻoku nau ako ʻi heʻenau moʻui, pea hokohoko ʻa e ako ko eni ʻi he ʻaho kotoa pē, pea ʻi ai e taimi tēpileʻi ʻo e taimi pau ke fakahoko ai e ngaahi ako ko eni. Ko e meʻa leva ʻe hoko, ʻoku tuʻu pē ʻa e fuʻu ʻakau ia ko eni, ko e aka ia ʻoku ʻi ʻolunga pē ia. Naʻa tau situʻa mei he lēsoni naʻe pehē mai ʻe Paula ia, fakaloloto ʻa e aka ʻa hoʻo moʻui ʻia Kalaisi. ʻAi ke ʻoua nofonofo pē ʻinisi 1 pē ʻi ʻolunga, pe ʻinisi 6. He ko ʻene patō pē ha vili ʻoku holo e fuʻu ʻakau ia ko ia. Pehē pē meʻa ʻoku talanoa ki ai ʻa Paula ko eni. Fakaloloto ʻa e aka ke ʻalu ke loloto ʻi he totonu. Ko e totonu ʻoku maʻu pē ʻe he tokotaha. Ko au ko e hala mo e moʻoni mo e moʻui, ko au ko e totonu, ko Sīsū Kalaisi. Fakaloloto ai ʻa e aka. ʻO hangē ko eni, ki he taimi ʻoku patō mai ai e ngaahi ʻahiʻahi ko eni, ʻoku sēlue pē e fuʻu ʻakau. Ka ʻoku tuʻu maʻu pē. Hā? Tau sio ki he temipale ko eni ʻi Sōleki. Naʻa nau hanga foki ʻo fakamoleki e lau miliona. Ka hiki e fuʻu fale ki ʻolunga. Ka naʻa nau hanga leva ʻo ʻai ʻa e ngaahi meʻa fakatekinolosia ko e fakalanga, fakamuimui taha. Tokua ko e taimi ko ē ʻoku tō ai e mofuike, he ʻoku halanga mofuike ʻa ʻIutā ʻi Sōleki. Pea ʻikai ke pehē ke mapaki e fale ʻo hoko. Kae sēlue pē, hangē ʻoku heke pē ia. Sēlue pē fuʻu fale ia he ngāue ko ē ʻa e kelekele. ʻIkai ke hoko ha maumau ʻe taha mate. Ko hono ʻuhinga ia naʻe toe toʻo ai ʻa ʻa e fuʻu fale ko eni e temipale. Fēfē leva koe pea mo au? Meʻa ní ʻoku totonu ke ʻi ai ha faʻahinga fakavaʻe ki ho loto ko eni, pea fakamaʻu koe ki he ʻEiki, pea selue pē. ʻIkai ke ha maleʻei ia ʻe taha, ʻikai ke motu ha vaʻa ia ʻe taha. ʻO kapau te tau fakaʻikaiʻi, ko e meʻa eni ʻoku talanoa ko ē ki ai e veesi. Ko e meʻa ʻe hoko, ʻe fakaheeʻi kitaua ʻe he ngaahi fakamatala ko ia pea mei he tafaʻaki. He ko e meʻa ʻoku talamai ʻe he niʻihi ko ia ia, ko e loi ia. Ē? Ko e meʻa ʻoku talanoa mai ko ē ʻa Paula ko ē ki ai. ʻA ia ko ʻeta sio atu ko eni kapau naʻe hoko ia ʻia Paula. Ta sio pē he ʻaho ni. Ko e kau tangata ʻoku nau hanga, tatau pē ʻi he fāmili, pea mo tatau pē ʻetau nofo fakalotu. Ko e kau tangata ʻoku nau hoko ko e kau taki. Pea nau akoʻi mai e ngaahi meʻa ʻoku ʻikai ke nau fakapapauʻi. Tā ko e meʻa ʻoku nau talamai ʻe nautolu ia, ʻoku ʻikai ke fakatatau ia mo e tuʻutuʻuni pe ko e polisī ko ia ʻa e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni. Pea ʻalu leva e kāingalotu ia ʻo muimui ai. He ʻoku pehē pē ʻe nautolu ko e foʻi moʻoni pē ia. ʻOku ou tui ko e meʻa naʻe fakaʻatā mai ʻe Nalesoni e tohi tuʻutuʻuni fakalūkufua ke ako ai e kau taki mo e kāingalotu mo e kakai kotoa pē. Ko e ʻuhinga kapau ʻe fai mai ʻe he taki ha tuʻutuʻuni pehē, ʻoku tau ʻiloʻi heʻetau ako ko ē e tohi tuʻutuʻuni fakakātoa ʻoku ʻikai ke totonu. ʻOku ʻi ai ʻetau totonu ke tau lea atu ki ai. ʻOku ʻikai ke tau lea taʻefakaʻapaʻapa. ʻOku ʻikai ko e kailakaila ki ai, ʻikai. Ko e toe fakamanatuʻi atu pē ki ai, tala pē ki ai, ʻe Pīsope, fēfē muʻa ke tau sio ki he tohi fakahinohino. He ko hono ʻuhinga, ko e anga eni ia ʻeku maʻu ʻaku. Pea te tala atu e foʻi vahe, mo e foʻi meʻa ʻoku tuʻu ai. Pea ʻofa pē ʻoku maʻu ʻe he pīsope mo e kau taki ha loto māʻulalo feʻunga ke pehē mai, maʻu sai ange ia. ʻOku ou manatuʻi e taimi naʻa ku siteiki papālangi ai, naʻa ku kau he kau aleleʻanga ko ia ʻi he siteiki naʻa ku ʻi ai. Pea fai ʻemau fakataha he ʻaho ʻe taha. Ka ʻoku ʻi ai e foʻi meʻa ʻoku talamai ʻe he palesiteni siteiki, ʻoku toe lea atu e tama ia heʻemau kau fakataha, pālangi ia. Pea ʻoku toe pālangi e palesiteni, kole fakamolemole atu. Ko ʻeku maʻu ʻaku he tohi tuʻutuʻuni ʻoku kehe ia mo hoʻo maʻu. Pea tala atu ʻe he tama e foʻi vahe ko ē ʻoku fai ki ai ʻene talanoa. Manatuʻi ʻoku ou foʻou, ʻoku ou ʻatu fakaʻatā mo e anga faka-Tonga. ʻO pehē tokua ʻoku taʻefakaʻapaʻapa ke lea pehē ha taha ia ki he palesiteni. Tā ko ē ʻoku ʻikai ke pehē e fakataha ia ko ē ʻa e siasi ko eni ʻoku tau kau ai. Ko e fakataha ia ko ʻetau felingiʻaki, mo ʻetau fetokoniʻaki, tau fefakamāmaʻaki, ke tau ʻiloʻi ʻa e finangalo ʻo e ʻOtua. ʻOku ʻikai ko e loto ʻo e pīsope, pe ko e loto palesiteni, pe ko e loto ʻoʻoku, ko e finangalo ʻo e ʻOtua. He ko e ʻulu ia ki he siasi ko eni. Ko e meʻa ʻoku tau feinga ko ē ke fai. Pea ʻoku ou siofi ʻe au e mata ko ē ʻo e palesiteni mo hono laʻe. Fakaongoongo au, ʻalu ʻaki e kalava, tuʻu ʻi loto mālie, haʻane ʻita. Pehē mai leva e palesiteni, sai, mahalo ʻe sai ke tau ʻalu ki he lau ʻa e tohi, tau sio ange pe ko e hā e lau, mau ʻalu kotoa ki he tohi. ʻAi hake ia, moʻoni e meʻa ʻoku talanoa ki ai ʻa e motuʻa aleleʻanga ia. ʻOku ou fakaongoongo, ʻoku ou hila ki he palesiteni, fakaongo ʻene fakamatala ʻe fai. Pehē mai e palesiteni, ʻoku ou kole fakamolemole atu. Koeʻuhi ko e meʻa naʻa ku ʻoatu ʻoku ʻikai ke totonu. Tau fai ʻaki muʻa ʻa e tuʻutuʻuni ʻa e kau taki māʻolunga ʻoku nau maʻu e fakahā ko ia mei he ʻOtua ke tataki ʻaki hono siasi. Naʻa ku ʻalu he ʻaho ko ia. Naʻe akoʻi au ʻe he palesiteni siteiki ko eni ki he founga fakatakimuʻa ko ia ʻa e ʻEiki. Taimi naʻa ku hoko ai ko e pīsope, pea ʻoku ʻikai ko ha talaʻehanga mai eni ia. Ko ʻetau talanoa ke mahino ʻa e meʻa ʻoku fai ki ai ʻetau talanoa. Naʻa ku fakalele e uooti naʻa ku hoko ko e pīsope ki ai mei he tohi tuʻutuʻuni ko ia ʻa e siasi. He naʻe lea naʻe Monisoni naʻa ne pehē ʻi hono fakafeʻiloaki mai e tohi tuʻutuʻuni fika ʻuluaki mo e fika ua foʻou. Pea toki ʻomai e tohi ko eni ʻoku tau ngāueʻaki he ʻaho ni. Naʻa ne pehē, ʻoku ʻi he tohi tuʻutuʻuni ia, ko ho haoʻanga ia. Ko ho maluʻanga ia. Kapau te ke muimui ki ai, te ke ʻofa tatau pē ki he tokotaha kotoa pē ʻi he uooti ʻoku hoko ko e pīsope ki ai. ʻE ongoʻi ʻe he kāingalotu ʻa hoʻo ʻofa taʻefilifilimānako. He naʻe ngaohi e tohi tuʻutuʻuni ia ko eni ʻi he ʻofa faka-Kalaisi ke tatau ʻa e masiva mo e tuʻumālie. Ko e hā ho tuʻunga he sōsaieti mo e fakapolitikale, ʻe tatau pē. Naʻe pehē foki ʻe Monisoni ʻi ha taha naʻa ne kei siʻi foki ʻene hoko ko e pīsope, Pea ui leva e kiʻi tama ke maʻu hono pule tapu taulaʻeiki siʻi. Pea ui mai e kiʻi tama kimuʻa ke fai e ouau. Hanga ʻe he motuʻa ʻaliʻaliʻanga matuʻotuʻa ia, toʻo e sea ʻo fakahanga ia ki he temipale. Talaange ʻe ia ia, ko e founga ʻoku ngāueʻaki ko e fakahanga e sea ki he temipale. Talaange ʻe he pīsope, ko e founga ko ē ʻa e ʻEiki, ko e fakahanga e sea kimuʻa. He naʻe fakatokangaʻi pē ʻe Mōsese, naʻa ku fakatokangaʻi heni ha faʻahinga tōʻonga moʻui ʻoku hala, ha faʻahinga fakahinohino hala. Pea kapau ʻe ʻikai te u hanga ʻo fakatonutonu kei taimi, ʻe hoko e foʻi hala ko ia ia ʻo hoko ko e foʻi moʻoni pea ʻe laui toʻu tangata ia ʻi hono ngāueʻaki ʻe he uooti ko eni. Ko e meʻa ʻoku mahuʻinga ai ko ē ke fakavaʻe ʻetau tuʻutuʻuni mo ʻetau faiako. Ako e lao mo e fono mo e ngaahi tuʻutuʻuni kotoa pē ke tau ʻiloʻi ke tau fai ʻaki ʻetau tuʻutuʻuni. Ko ʻene ha taimi ʻoku afe ai ʻa e niʻihi ko eni, koeʻuhi ko ha ngaahi fakakaukau ʻoku nau fanongo mei ai mei tuʻa. Manatuʻi ko e ʻaho ni foki te tau talanoa lahi tautolu fekauʻaki mo e ngaahi meʻa fakasiasi. He ko e ʻuhinga ko e akonaki ʻa Paula ia ki he kau taki ʻi he siasi. Ko hono ʻuhinga ʻoku ou lave atu ai au ki he ngaahi meʻa ko ē naʻa mou pehē mou tōmusi. ʻIkai ke tau, ko ʻene fakamatala mai ʻene meʻa ko ena, ʻikai, ʻikai ko e ʻuhinga ia. Ko e ʻuhinga he ʻoku fehoanaki ia mo e talanoa ko eni ʻoku tau fai. ʻAmusia tautolu e kau taki he ʻaho ni kuo ʻi ai e fuʻu tohi fakahinohino ke tau fakaʻaongaʻi. Ko e kau tangata ko eni, ko ʻenau fanongo pē ki he ʻaposetolo ko Paula, mo nau feinga pē ʻiate kinautolu ke nau sio pe ko e hā e meʻa ʻoku lelei taha ke fai ʻe he kāingalotu. Hoko atu e laʻi veesi 6. Kapau te ke fakamanatuʻi ʻa e ngaahi meʻa ni ki he kāinga, te ke hoko ko e faifekau lelei ʻa Sīsū Kalaisi, ʻo taau mo hoʻo fafangaʻi ʻi he ngaahi lea ʻo e tui mo e akonaki lelei, ʻa ia kuo ke lavaʻi hono ʻiloʻi. Veesi hono 6 ʻi he vahe 4. Pehē ʻe Paula kia Tīmote, hangē pē ʻoku hoko he ʻaho ni. Ko e taha ʻo e fatongia ko hono fakamanatu. Ko e foʻi lea fakapilitānia foki ko e repetition, ʻoku tau hanga ʻo fakamanatu ʻa e meʻa tatau ʻi he meimei uike kotoa pē ʻi heʻetau ʻalu ki he ngaahi falelotu. He ko e tefitoʻi meʻa fatongia ia ʻo e ʻOtua, pe ko e tefitoʻi meʻangāue ʻa e kau takimuʻa, ʻa e meʻa ko ē ko e fakamanatu. Ko e meʻangāue ʻoku nau ngāueʻaki, ko e fakamanatu. ʻOua te ngalo ke fakamanatuʻi kinautolu ki he ngaahi folofola ko ia ʻa e ʻOtua. Ko e ngaahi lea ko ē ʻoku tau fai ko ē ʻe tautolu ko e kau taki, ʻe fakavaʻe maʻu pē ia ʻi he folofola ʻa e ʻOtua he Tohi Tapu mo e lea ʻa e kau taki. Ko e foʻi meʻa ia ʻoku toʻo mai ko ē ʻo fakapipiki ki ai ʻetau ngaahi faiako mo e fakamatala ʻoku tau fai, mo e ngaahi fakamanatu ko ia ʻoku tau fai ki he kāingalotu. Tau ʻilo foki he ʻaho ni, he ngaahi uooti takitaha ʻoku ʻi ai ʻenau fanga kiʻi peesi ʻi he Facebook, fai ai e fakamanatu. ʻOku ʻi ai foki e ngaahi uooti ʻe niʻihi ʻoku nau ngāueʻaki ko e telefoni atu ʻa e kau sekelitali ko ē ʻa e ngaahi houalotu ʻo fakamanatuʻi ki he niʻihi ko ia he ngaahi kulupu ko ē houalotu ko ia, ʻa e meʻa ko ē ʻoku ʻamanaki ke hoko. Ko e lahi ange ko ē ʻa e ngaahi founga fakamanatu kehekehe ʻoku tau ngāueʻaki, ko e tokoni ange ia ki he ngāue ko ia ʻoku tau fai. Pea ko e taimi ko ē ʻoku tau lea ai ki he kau tau ako e ngaahi tokāteline ko eni, ʻoku ʻikai ke tau fai ia ʻi ha founga fakamālohi, pe fakakounaʻi, pe ʻai ke nau ongoʻi ʻoku nau haʻisia tokua ke nau fai e meʻa ʻoku te talanoa ki ai. ʻOku ʻikai ko e taumuʻa ia ʻo e foʻi fakahinohino mo e faiako. ʻI he tohi Tokāteline mo e Ngaahi Fuakava vahe 121, ʻoku akoʻi mai ai kitautolu ʻe he ʻEiki ki he tefitoʻi moʻoni ko ia ʻoku tau talanoa ki ai. Pea kapau ʻoku ʻiate koe hoʻo folofola, te ke lava pē ʻo sio ki he ki he vahe 121, kapau ʻoku tonu ʻeku manatu. Siʻi ngaahi fuʻu faʻu ke motuʻa ē. ʻOku ʻikai ke toe fuʻu māsila e manatu hangē ko e taimi ko ē. Ka ʻoku ou tui he ʻoku ngalingali tonu pē ʻeku manatu ki he ngaahi veesi ko eni. ʻOku lave e ngaahi veesi ko eni ʻo fekauʻaki pea mo e ngaahi founga ko eni ʻoku talanoa ko ē ki ai. Pehē ni e fakamatala ko ia ʻa e Tokāteline mo e Ngaahi Fuakava, vahe 121. Te u lau atu. Pehē he foʻi veesi hono 36 mo e 37. Pehē, ko e ngaahi totonu ʻo e lakanga fakataulaʻeiki, kuo fakamaʻu taʻelava ke veteki ki he ngaahi mālohi ʻo e langi. ʻO pehē leva ia ko e mālohi ko ia mo e mafai fakapuletapō ke maʻu, ʻoku fakamaʻu ia ki he ngaahi mālohi ʻo e langi. ʻOku ʻalu hake mei māmani ʻo fakamaʻu ki he ngaahi mālohi ko ia mei he langi. Pea hoko leva e talanoa ko ia e veesi. Pea ʻoku ʻikai lava ke mapuleʻi pe ngāueʻaki ʻa e ngaahi mālohi ʻo e langi, kae ngata pē ʻi he ngaahi founga ʻo e māʻoniʻoni. ʻOmai foki e lakanga pe ko e mālohi mo e mafai. Ko e mafai foki mo e mālohi ko e meʻa kehekehe ʻe ua. Ko e mafai ʻoku ʻoatu kia koe, ʻoatu kia koe mafai faka-Melekisēteki he lakanga ko e kau mātuʻa pe ko e taulaʻeiki lahi. Ko e mālohi ʻo e mafai ē, ko e ʻoku makatuʻunga ia ʻi hoʻo fakahaohaoaʻi koe hoʻo moʻui mo e fakamāʻoniʻoni hoʻo moʻui, mo hoʻo moʻui fakaʻaho. Ka heʻikai ke lava ke ke ngāueʻaki ʻa e mafai fakaʻotua ko ia, ke ke hanga ʻo ʻomai e ngaahi tāpuaki fakalangi. Pea haʻi ho mafai ke mafai fakalangi, kae ngata pē ʻi he founga ʻo e māʻoniʻoni. Foʻi meʻa pē taha te ne lava fakaava ʻa langi, ke fakafeʻungaʻi ʻeta moʻui fakaʻaho. Ke ʻaho ko ē te ta ui hake ai, ʻoku ta lava ke tuku hifo e ngaahi mālohi fakalangi. Ko e ʻuhinga e talanoa ko ia e veesi ko eni, ʻo hangē ko ʻetau talanoa ki ai e tohi ʻa Paula. Pea pehē leva ia, ʻoku moʻoni pē ʻoku lava ke foaki ia kiate kitautolu, ka tau feinga ke ʻufiʻufi ʻetau ngaahi angahala, pe fakafiemālieʻi ʻetau loto hīkisia, pe ko ʻetau taukakapa taʻeʻaonga, pe ngāueʻaki ha fakakouna. Ko e meʻa naʻa talanoa ko ē ki ai e kau taki. Ha fakakouna, pe puleʻi, pe fakamālohiʻi ʻa e loto ʻo e fānau ʻo e tangata ʻi ha kihiʻi momoʻi founga taʻemāʻoniʻoni. ʻA e ʻEiki ke Papiso Sāmita ia. Ko hoʻomou hoko ko ē kau taki hoku siasi, ʻoku ʻikai ke fiemaʻu ia ke mou hanga fakamālohiʻi, fakakounaʻi, ko e talanoa ia ko eni e ngaahi foʻi lea ʻoku ngāueʻaki ko eni e meʻa. Ē? Ke puleʻi, kae ʻikai ko e fakakolekole. Ē? Pea hoko atu leva e lau ʻa e veesi ia. Ko e ʻuhinga ke ʻosi foʻi veesi ia ka tau toki hoko atu. Pehē leva ʻe ia ia, vakai, kapau ko ha takimuʻa au ʻoku ou ngāueʻaki e ngaahi founga ko eni, vakai, ʻoku mahuʻi atu leva ʻa e ngaahi langi. Ko e fakaʻofa ia taimi ʻoku mahuʻi ai e ngaahi langi. ʻOku mamahi mo e Laumālie ʻo e ʻEiki. Meʻa hono ua ʻoku hoko. ʻO ka toʻo atu ia, mahuʻi e ngaahi langi, pea mamahi mo e Laumālie. Kapau ʻe toʻo atu ia, ko e ʻēmeni ia ki he lakanga fakataulaʻeiki, pe ko e mafai fakapuletapō ʻo e tangata ko ia. Sio ko e ngaahi nunuʻa ʻoku hoko ʻi he taimi ʻoku feinga ai ha tamai ʻi ʻapi, tokua ko ia ʻoku ʻi ai e puletapō, ʻa e mafai mo e mālohi, ke fakamālohiʻi e hoa. Ke liliu hono ʻulungaanga mo hono ke meʻa ʻoku loto ki ai. Pe fakakounaʻi, pe fakamanamanaʻi, pe toʻo ha ngaahi faingamālie mo e ngaahi lelei mei he hoa. Kapau hangē ko au, ko au saiʻia he kalateila. Te ke fai e meʻa ʻoku ou tala atu ki ai pe ʻikai te ke toe ʻalu koe kalateila. Ko e meʻa ʻoku ui ko e fakamanamana ia. Kapau leva ʻoku ou fai pehē ʻi ʻapi, pea u toe haʻu leva ki hoku fatongia fakasiasi ʻo fai e meʻa tatau. Ko e meʻa naʻe talamai ʻe he ʻEiki ia. ʻOku ʻikai te ke ʻiloʻi ia ʻe koe. Ke luelue holo pē koe ia, ʻoku ʻikai pē toe ʻi ai ha mālohi ia ʻi he kiʻi mafai ko ē naʻa ku toe toʻo holo. ʻE au. He taimi ko ē ʻoku ou ngāueʻaki e, he ko e fakamālohi, ko e fakamanamana, ko e puleʻi taʻefakaʻotua, mo e fakakounaʻi, ko e ngaahi founga ia ʻa e tēvolo. ʻOku ʻikai ke ha meʻa pehē ʻa e ʻOtua. Hā? Pea toki talamai leva ʻe he ʻEiki ia ʻa e founga totonu fai ke tau ako. ʻEtau akoʻi ko e kāingalotu. Pehē mai leva ʻe he ʻEiki ia. Veesi 41. ʻOku ʻikai lava, ʻuluaki meʻa talamai. Pe ʻoku ʻikai totonu, ko e meʻa ʻe ua. Heʻikai ke lava ngāueʻaki ʻa e mālohi fakaʻotua ʻoku ou ʻoatu kiate koe. Pea ʻoku ʻikai totonu ke ke ngāueʻaki e mālohi fakaʻotua ʻoku ou ʻoatu kiate koe, ʻi he founga ko ē naʻa ku talanoa ki ai ʻanenai, fakakouna, puleʻi, fakamālohi, fakamanamana, fakailifiaʻi, mo e hā fua. Ka toki talamai leva ʻe he ʻEiki ia ʻa e founga totonu. ʻOku ʻikai lava pe ʻoku ʻikai totonu ke ngāueʻaki ha mālohi pe ivi ʻi he mafai ʻo e lakanga fakataulaʻeiki. ʻI ho puletapu ʻoku ke toʻo holo. Kae ngata pē, hā leva ʻe he ʻEiki ʻo sipela mai ʻa e ngaahi founga. Ngata pē ʻi he feifeingaʻi, ʻi he faʻa kātaki fuoloa. Ko e ʻuluaki foʻi meʻa ko e feifeingaʻi. Ko e fakakolekole. Mahinoʻi pē toe fehālaaki, toe feifeingaʻi. Hangē foki ko ʻetau fānau ʻi ʻapi. Hangē ko e kiʻi mokopuna ʻanepō. Naʻe ʻalu mai ʻema foʻi burrito mo e hoa ke ma kai. Mai ʻema ʻuluaki foʻi takitaha. Talu hono ʻeke atu, ʻosi e meimei miniti ʻe 20, ʻoku kei talamai pē tamasiʻi ʻoku toe miniti ʻe 4, ʻalu hifo 3, ʻalu hifo 2. ʻA ʻosi miniti ʻe 20 toki aʻu hake foʻi burrito ko hono ua ko ē ke ma takitaha. Toe lī atu ki he tama. ʻE toe lava ʻai mai ma foʻi burrito ʻe ua. Toe ʻalu e masiʻi, meimei te ʻosi mo e miniti ʻe 20 ia taha. Toki ʻalu hake mo e ua. Ka ʻoku ʻalu foʻi taimi ke fuoloa e poʻuli. Pea u toe pehē atu masiʻi, meʻa hifo moʻoni ko e burrito. Toe lava ma foʻi ua. Ko e leka ʻoku tau fitu. Tomuʻa, okay. Ko ʻene puli ko ia. Toki ʻasi pē masiʻi ke mohe. ʻEke atu tamasiʻi, ʻoi, masiʻi ʻoku ngā tamasiʻi, ʻalu atu tamasiʻi, toa mo ia. Hā? ʻE ʻi ai e taimi ia te tau akoʻi atu e meʻa, nau toe kiʻi ʻai kehe pē nautolu. Tau toe akoʻi pē. Feifeingaʻi ʻi he faʻa kātaki fuoloa. Toe hoko atu e lau ʻa e ʻEiki. ʻI he anga vaivai mo e anga mālō. Mahino ki he foʻi ʻulungaanga fakaʻotua ʻe ua. Ko e anga vaivai mo e anga mālō. ʻI he lea ko ē ʻoku te fai. ʻOku ou faʻa fihia ai pē au. ʻIkai ke u ngāueʻaki ha lea anga vaivai mo anga mālō. ʻAmanaki ke maʻu mai he pongipongi ni ki he feituʻu ʻoku fakahoko ai ʻetau polokalama. Naʻe ʻalu e hoa mai ʻema kiʻi fō mei lalo. Ko ʻema ʻaina mau ko eni ko e tolu ia. Kiʻi fō mei lalo fai ʻema ko tana. ʻAi pē ke ta hanga pui lau e fō. Pea ʻoku tō hake e ngaahi konga, ngaahi tupenu ʻufiʻufi mahenga. ʻOku ou pehē atu, fēfē, ʻoku ou hili atu ʻema, ʻoku sai ke fakamaau atu mai. Hangē ʻoku toe kiʻi hiki tō ʻa e leʻo e hoa ia. Mahino pē kiate au ʻoku siʻi helaʻia, mahalo naʻe ʻā ia ki muʻa he tolu he kuo ʻā hake ʻo ʻalu fai ʻema fō mo mai ʻema fō. ʻOku ou toe kiʻi fakamanatu atu ki ai e fefine. Kiʻi tukutuku hifo pē ki lalo, ʻoku ʻikai pē ke u tuli, tapu ange mo ʻetau fetalanoaʻaki. ʻOku ou fanongo lelei atu pē. Ka toe lī mai pē leʻo ʻi lalo. Ko e taimi ko ē naʻe holoki ai e leʻo, ne hanga ʻe ia ia ʻo taʻofi ha foʻi maumau naʻe mei hoko ʻaneuhu. Ko hono ʻuhinga ia kapau te u toe hiki hake au, ʻe toe hiki hake finemotuʻa, te u toe hiki hake au, ʻo ʻaki e tuʻunga, ʻikai leva ke toe manatuʻi e meʻa totonu ia ko ē ke fai. Taimi ko ē naʻe tō hifo ai e leʻo, hangē ʻoku ma kiʻi fefanafanahi pē. Meʻa hifo moʻoni ko ʻema pelupelu fō ʻaneuhu. Ē? Tuku e ngaahi vala ki hono tukuʻanga, pea ma toki haʻu ki heni. ʻI he anga vaivai, mo e anga mālō. Pea mo e ʻofa taʻemālualoi. Ko e faʻahinga ʻofa ʻoku ʻikai ke filifilimānako. ʻOku ʻikai ke fakatonutonu. ʻOku ʻikai ke kumi ʻuhinga e ʻofa ia ko ia. Pea ʻoku toe hoko atu e veesi. ʻI he anga ʻofa mo e ʻilo haohaoa. ʻA ia ʻe fuʻu fakafuofua lahi ʻa e laumālie taʻe ʻi ai ha mālualoi pe taʻehakahaka. Ko e ngaahi ʻulungaanga ʻoku talamai ke fai ke tau faiako mo ʻetau fakahinohino ʻi ʻapi pea mo ʻapisiasi. Pea pehē veesi 43. Pea valokiʻi. Sio, talamai ʻoku ʻi ai pē taimi ke fai ai ʻa e valokiʻi. Pea kapau ʻe taʻe lea fakatoka, mahalo ko e tafuluʻi. Pea valokiʻi ʻi hono taimi ʻi he lea māsila, ka ko e foʻi identify eni, pe ko e foʻi meʻa eni ko ē te ne tala atu ko ē ke fai ʻaki e valokiʻi. ʻO ka ueʻi ke fai pehē, ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni. ʻIkai ko hoʻo fakakaukau, ʻikai ko ia. ʻIkai ko ho loto, ʻikai ko ia. Kapau ʻe ueʻi, ko e toki taimi ia ʻoku ke valokiʻi ai. Pea tala mai, pea ʻoku ʻikai te valokiʻi ha lea mokomoko, lea māsila. Ka ko e foʻi kehekehe pē, ʻo kapau ʻoku ueʻi. Pea kapau ʻikai ke ueʻi koe ki ai, foki pē koe ki he meʻa naʻa tau talanoa ki ai ʻanenai. Feifeingaʻi e faʻa kātaki fuoloa, angavaivai mo e angamalū, ʻofa taʻemālualoi. Hā fua e ngaahi meʻa ko ia, tau kei lele pē tautolu ai. Pea hoko atu e lau ko ia ʻa e veesi. Pea hili ia, pea ke toki fakahā ange ʻa e ʻofa lahi ange kiate ia kuo ke valokiʻi, telia naʻa ne lau koe ko ho fili. Tala mai, ʻi ai e taimi ke tau valokiʻi ai, ʻetau hoko ko e kau faiako, ko e taki. Pea hili hono valokiʻi, toe puke mai. Hanga ʻai ho ongo nima ʻo ʻomai e tokotaha ko eni kiate koe. Pea ke fakahā e ʻofa lahi. He kapau he ʻikai, palōmesi mai e ʻEiki ia kia Siosefa Sāmita ke tala mai kia tautolu. ʻE lau he tama ko ia koe ko e fili. ʻE fehiʻa ia kia koe. ʻIkai toe fie fanongo ia kia koe. ʻIkai pē toe fie sio ia kia koe. Pea pehē leva he veesi fakaʻosi, 44. Koeʻuhi ke ne ʻiloʻi ʻoku mālohi ange ʻa ho angatonu ʻi he ngaahi afo ʻo e mate. Ko e ʻuhinga ia naʻa ke fai ai ʻa e valokiʻi ko ia naʻa ke fai. Ko e ngaahi fakahinohino ia ko ē ʻe tokoni kiate kitautolu ʻo hangē ko e lau ko ia ʻa Paula ko ē kia Tīmote. Te u toʻotoʻo mai mo ha lea mei he tohi Kolinitō. Pehē ai, kapau ʻoku ako kehe ʻe ha taha, pea ʻikai loto ia ki he ngaahi lea lelei, ʻa e ngaahi lea ʻo hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, pea ki he akonaki ʻa ia ʻoku tau taau mo e anga fakaʻotua. Ko e talanoa eni ki he kau tama ʻoku nau hanga ʻo akoʻi e ngaahi meʻa ʻoku ʻikai ke taau ia, pe totonu, pe fakatatau ki he ngaahi fakahinohino ko ia ʻa e ʻEiki. Tokolahi e kau tama pehē he taimi ko ē, tokolahi mo e kau tama pehē ʻi he taimi ni. Tohi ʻa Molomona ʻoku tau talanoa he tangata ko ē ko Kolihoa. Meʻa naʻa ne fai. Akoʻi e tokāteline ʻoku hala. Ha? Pea ʻi he fakaʻikuʻi ʻene moʻui, naʻa ne tui ia ki he ngaahi meʻa ko ia ʻoku totonu. Ko e ʻuhinga e fakamatala ko eni ʻoku fai ʻe Paula. Tokolahi e kakai pehē, hoko atu ʻene talanoa. ʻOku fielahi ia. Ko e ʻulungaanga eni e kau tama ko ē ʻoku nau fai ko ē e ngaahi akonaki loi ʻoku talanoa ki ai ʻa Paula. ʻOku fielahi e tama ko ia, ʻo taʻeʻilo ha meʻa, ka ʻoku mahaki ʻaki ʻe ia ʻa e ngaahi fehuʻi mo e ngaahi fakakikihi lea. Tau ʻalu ko ē ki he ngaahi kalasi ko ē ʻoku tau ō ko ē ki ai he tautefito ki he pule tapu ʻa e Sāpate. ʻOku ʻi ai pē kau tama ia mo e kau fefine mātuʻa. Ka ʻoku hoko lahi taha eni ki he kau tama tangata. Nau haʻu pē nautolu ki he kalasi, ʻasinga ai ʻenau taʻeʻiloʻi ko e foʻi meʻa fai ki ai e talanoa. Ka nau toki fakafekiki ai. Ka nau toe hanga ʻo kikihiʻi ʻenau foʻi fakakaukau taʻefakavaʻe mo taʻetotonu ko ia ʻoku nau taukaveʻi. Ko e ʻuhinga ko e ngaahi talatupuʻa mo e ngaahi fanongo talanoa naʻa tau talanoa ko ē ki he ngaahi veesi kimuʻa ki ai. Naʻe ʻomai nautolu mo e ngaahi meʻa ko ia ʻo toki nusi ʻaki e kalasi. ʻIkai ke nau ʻalu ʻo sio e kakai ʻoku ʻi he kalasi ko ia. Mahalo ʻoku ʻi ai ha taha ia ʻoku ʻikai ko ha mēmipa e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni. Mahalo ʻoku ʻi ai ha taha ia mahalo ko ʻene toki kamata ai ke ʻaʻahi mai, ke foki mai ki he lotu. Mahalo ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha taha ia ai ʻoku haʻu ko ia, ʻoku ʻikai ke ʻilo fēfē ia ki he foʻi meʻa ʻoku fai ki ai e talanoa. Pea ʻi ai e kau tama ko eni mo e foʻi fehuʻi tatau ʻoku nau hanga ʻo tohoakiʻi mai he taʻu eni ia mahalo mei he kuonga Noa mo meʻa. ʻA e foʻi meʻa tatau tofu. ʻOku nau kei mafutauʻaki he ngaahi kalasi. Ko e ʻuhinga e talanoa ko eni ʻa Paula. He ko hono ʻuhinga, ko e kau tangata ʻoku ʻikai ke nau ʻiloʻi ʻa e ngaahi akonaki ʻa e ʻOtua. ʻOku ʻikai ke nau ʻiloʻi ʻe nautolu ʻa e tokāteline ko ē ʻoku aleaʻi ʻi he Sāpate ko ia. Naʻe ʻikai ke fakamoleki hanau taimi pe feilaulau ʻi honau taimi, ke nau kumi pea fakatotoloʻi. Mei he ngaahi fakamatala fakamuimui taha ko ia ʻo e ʻaho ni, ʻo fekauʻaki mo e tokāteline ʻe aleaʻi ʻi he kalasi. Haʻu pē nautolu mo e foʻi maʻu ʻi he kuohili. ʻO ʻomai ia ʻo fai ʻaki ko ena ʻa e meʻa ʻoku hoko ʻi he ngaahi kalasi. Hoko ai e taimi ʻe niʻihi, hoko ha ngaahi maumau e loto, koeʻuhi ko e niʻihi ko eni. Pea hoko e fakamatala ʻo e veesi. ʻA ia ʻoku tupu ai ʻa e meheka mo e fekeʻikeʻi, mo e felauʻikoviʻaki, mo e femahalokoviʻaki. Sio ko e ngaahi meʻa eni ʻoku hoko ʻoku talamai ko ē ʻe Paula, naʻe hoko he taimi ko ē, hoko pē ʻaho ni. Ko e meʻa eni ʻoku hoko ʻetau ō mai ko ē ki he ngaahi kalasi mo e ngaahi fakatahaʻanga ʻoku tau fai, mo e ngaahi meʻa ko ē ʻoku ʻikai ke tau hanga ʻo fakapapauʻi. Talamai ko ē, naʻá ku fanongo naʻe lea ki he tama ʻi Tonga. Tuku ia. Hanga ʻe koe ʻo fakapapauʻi pe ʻoku moʻoni e foʻi meʻa naʻe lea ki ai, naʻe fakavaʻe ia ʻi he ngaahi akonaki ʻa e ʻEiki mo e akonaki ʻa e kau taki, pe ʻikai. Kapau naʻe fakavaʻe, heʻikai ke ʻi ai ha fepaki ʻa e tāmatea. Ko e ʻuhinga ʻoku fepaki ai he ʻoku ke vilitaki koe pe au vilitaki mo au ia, ʻi he foʻi fananga, ʻi he foʻi talatupuʻa, ʻi he foʻi talatukufakaholo. Kae ʻikai ke tau fakavaʻe ʻetau fealeaʻaki ʻi he tokāteline ko ia ʻa e ʻEiki. Hoko ia ʻi he ʻaho ni. ʻA ia ko e kole leva ʻoku ʻoatu kia tautolu. Ko hono ʻuhinga ʻoku kōlenga mai ai e kau taki. Tau ako muʻa e Haʻu ʻo Muimui ʻIate Au, ʻa e ngaahi vahe ʻi he ʻaho kotoa pē. Ē? Kapau ke ʻosi pē ko hoʻo kiʻi lau ko ē ki he kuonga, ke tohoʻi mai ko ē tohi kehe. Sio ki ai kau tolu ko Tamona ni poto lea fakapilitānia. Toʻo mai ngaahi tohi tokoni, ko e tohi tokoni ʻoku tau ngāueʻaki. Ko e pango foki fakapilitānia pē ia. ʻAsi ia ʻi hoʻo kiʻi laipeli ko ena ʻoku ke toʻo holo ho telefoni. ʻOku ʻi ai hoʻo folofola. Ko e lomiʻi pē ko ia. ʻOku ke ʻalu ai ki he books and lessons, pe ko e ngaahi tohi mo e ngaahi lēsoni, pea ke lomiʻi pē ko ia, ʻasi mai leva e ngaahi maʻuʻanga tokoni. ʻOku ʻi ai mai ai ko e palaime, ko e seminary mo e institute. Ko hoʻo lomiʻi ko e institute, ʻasi leva e ngaahi tohi maʻuʻanga tokoni, ʻoku lahi e ngaahi meʻa ʻoku ngāueʻaki heʻetau polokalama ko eni mei he tohi ko ia. ʻOku ui ko e institute, tohi institute. Ko e tohi ʻe ua ai. Tohi ki he faiako, mo e tohi ki he tamasiʻi ako. Ko hoʻo lomiʻi ko e tohi ki he tamasiʻi ako. ʻOku ʻoatu e ngaahi fakamatala kātoa ʻoku ʻoatu he ʻaho ni. Ngaahi fakamatala fakahisitōlia ʻoku ʻi ai. Pea ngaahi veesi ʻoku nau veteki mai ai, ʻoku ʻi ai. Ke tokoni kia koe ki hoʻo haʻu koe ki he kalasi. Te ke lava ke maʻu ha faingamālie, ke ke vahevahe ʻa e meʻa ʻoku totonu mo moʻoni ʻo hangē ko e fakaʻānaua ʻa e tefitoʻi tokāteline hono ʻuluaki. Ke tau fakavaʻe kotoa ʻi he meʻa ʻoku totonu mo moʻoni, ʻa ia ko Kalaisi mo ʻene ngaahi fakaakonaki, koeʻuhi ke ʻoua lava ʻe ha fakamatala kehe ʻo tekeʻi kitautolu pe afeʻi ʻa e hala fononga ʻoku tau fononga ai. Pea kapau ʻe fai pehē tokotaha kotoa pē ʻa e puletapu mo e finemātuʻa ʻi he Fineʻofa. Pea na fai pehē na haʻu ki he lautohi faka-Sāpate. ʻE hoko e ngaahi fakatahaʻanga mo e ngaahi kalasi ko eni ia ko ha feituʻu ke hiki hake ai ʻa e tuʻunga fakalaumālie ko ia ʻa e niʻihi ʻoku nau ō mai ki ai. Pea ko e taha ia e fatongia ʻo e faiako. Ko e hanga puleʻi ʻa e fealeaʻaki fai kalasi ke nau focus, pea nau sio tāfataha pē ki he tokāteline ʻoku ʻomai he kau taki ke akoʻi. Ka ʻoku ʻi ai ha taha ʻoku ne tali ki tuʻa, afeʻi mai ki he meʻa ʻoku fai ki ai e talanoa. Kae ʻikai ke tuku e foʻi tokāteline ia, kae fai atu e fakamatala ia ʻi he ngaahi meʻa maumau taimi. Ko e foʻi miniti pē ʻe 50 ʻoku fai ai e fealeaʻaki ko eni mo e fetokoniʻaki. Lahi e kakai e kalasi naʻa nau ako. Pea fiemaʻu ke tau tuku mai ʻetau fakamatala. Pea tuku mai ke nounou, tuku mai ke fai kakano. Ko hono ʻuhinga ʻoku lōloa ai ko e ʻikai ke fai kakano ko ia e fakamatala. Taaʻi pē foʻi poini, pea ke maleʻei, hoko mai e tama taha. Hangē pē ʻetau ngaahi fakamoʻoni ko ē ʻoku fai he Sāpate ʻuluaki. ʻOku ʻikai ke fiemaʻu ke tau ō malanga. Fiemaʻu ke te haʻu ʻo akonaki au mei muʻa. Fakamatalaʻi hoʻo tui ki he siasi ko eni mo fakamoʻoni. ʻOsi, nofo mai. Hoko atu e tama taha. ʻE lava pē kāingalotu ia ʻe lau ʻiate au ke nau fakamoʻoni ʻi he foʻi taimi fakamoʻoni. Ko e meʻa ʻoku fakaʻamu mai ko ē ki ai e fakahinohino ʻoku fai ʻe Paula. Kapau ʻe ʻikai ke fakavaʻe ʻetau ʻilo ʻi he meʻa ʻoku totonu, ko e meʻa ʻe hoko ʻi he ngaahi fakatahaʻanga ʻoku tau ʻi ai. Talanoa au ki he ngaahi kalasi, te u lava talanoa ki he fakatahaʻanga ko ē ʻoku fai ko ia ʻe he kau pīsope, fakataha alēlea, mo e fakataha alēlea ko ē ʻa e siteiki. Ko ʻetau ʻalu ko ē kia kitautolu ʻoku tau kau ai. fakavaʻe ʻetau fakamatala ʻi he folofola, fakahinohino ʻa e kau taki mo e tohi tuʻutuʻuni ko ē ʻoku ʻomai ke tau ngāueʻaki, ke fakalele ʻaki e ngāue. Ka ʻoku ʻi ai ha tuʻutuʻuni ʻoku ʻamanaki ke tau ʻave ki he kau taki, kapau ko e pīsope au ʻatu ki he kau taki. Fakapapauʻi ʻe au ʻoku totonu mo moʻoni ʻa e tuʻutuʻuni ʻoku ou fai. Kae ʻoua naʻa ku ʻoatu e foʻi tuʻutuʻuni, ko e ʻuhinga ko ʻeku fakamahamahalo pē, ko hoku loto pē ia ʻoku ke ʻoatu. Pea u tala leva ʻe au tokua, ko e ueʻi ia ʻa e laumālie naʻa ku ʻoatu ʻaki. ʻI he lea ko ē ʻa e kau alēleaʻanga ko ia ʻi he mau siteiki he uike ko eni, Sāpate mahili atu, naʻa mau lea fekauʻaki pea mo e ko ho takaua. Pe ko ha taha ʻoku hoko ko ho takaua maʻu ai pē, ʻa ia ko e Laumālie Māʻoniʻoni. Pea naʻe fakataha naʻe fai ʻe ʻEletā Oaks mo ʻEletā Pālati ki he toʻutupu, mai he toʻutupu ʻenau ngaahi fehuʻi, pea tali ʻe he ongo tangata ko eni. Pea naʻe foʻi fehuʻi ko eni: ʻOku anga fēfē ke u hanga fakafaikehekeheʻi ʻa ʻeku fakakaukau mo e ueʻi ko ia ʻa e Laumālie? He ko e fehuʻi ia ʻoku ʻi he nofo ʻo e toʻutupu, ʻa e fānau tupu, ʻa e mātuʻa lalahi, ʻa e mātuʻa matuʻotuʻa, ʻa e niʻihi kuo papi ului mai ki he siasi, mo e niʻihi naʻa nau tupu hake he siasi ko eni. ʻOku tālangaʻi e foʻi fakakaukau ko ia. He ʻoku ngāueʻaki ia ʻe he kau taki fakalōkale ʻi he feituʻu lahi. Ko e meʻa ʻoku ou tala atu, ko e ueʻi ia ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. Tokua ko ʻene ngāueʻaki e foʻi sētesi mo e foʻi lea ko ia, ke mapelu pea tukulolo mai loto e kāingalotu ʻo muimui he foʻi meʻa ko ē ʻoku ne tala mai. Tā ko ē ko e foʻi meʻa ia ʻoku ʻikai ke moʻoni ia. Ko e foʻi fakakaukau pē ia ʻa e taki ko ia. Pea pehē leva ʻe ʻEletā Oaks heʻene tali: Ko e founga ʻoku lea mai e Laumālie Māʻoniʻoni kia koe pea mo au, ki he kiʻi leʻo ʻoku leʻo siʻi pea fanafana. Pea ʻoku ʻikai ke lea mai e Laumālie kia koe tokua ke ne hanga ʻo fakatonuhiaʻi ha fakakaukau pe ko e loto pē ʻo koe. Pehē leva he tama ia: Kapau ko ha takimuʻa te ne tala mai ha meʻa kia au mo koe, ʻoku ʻikai ke fakavaʻe ia, ʻa ia tau talanoa ki heni, ʻi he ngaahi fakahinohino mai ʻa e akonaki ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi mo e kau taki ko eni ʻo e ʻaho ni. Ko e foʻi kī eni ʻoku ne ʻomai he tama. Kapau ʻoku ʻikai ke fakavaʻe ʻi he folofola, pea ʻikai ke fakavaʻe ʻi he tohi tuʻutuʻuni ko ē ʻa e siasi ko eni, pe fakavaʻe ʻi he fakahinohino ʻoku ʻomai he kau tangata ʻoku tau ui ko e kau palōfita, tangata kikite, mo e kau tangata maʻu fakahā. Pea toki pehē mai he tama ia, ko e fakakaukau pē ia ʻa e tama ko ia. Tali black and white. ʻIkai ke toe ʻi ai ha ʻuliʻuli lātai. ʻIkai ke tau toe nofo ʻo fikaʻi. Mahinongofua ʻa e foʻi tali. Kapau ko e tamai au, ʻoku ou fai ha akonaki mo e fakahinohino ki hoku hoa, ka ʻoku ʻikai ke fakavaʻe ʻi he meʻa ʻe tolu ko eni, ko e fakakaukau pē ʻaku. Kapau ʻoku ou fai meʻa tatau ki heʻeku fānau, ko e fakakaukau pē ʻa Fisiʻinaua. Pea kapau ʻoku ou fai meʻa tatau ki ha kāingalotu pe ko ha kulupu pe ko ha lotu ʻoku ou hoko ko e taki ki ai, tau fakaʻehiʻehi mei ai, he ko e fakakaukau pē ia ʻaʻaku. ʻOku ou tui ko e tali mahino ia pea ʻoku tonu ʻo toe aleaʻi ia, ʻo toe tālangaʻi ia. Ko hono ʻuhinga mahuʻinga ʻetau talanoa he ʻaho ni. Fakavaʻe ʻa e meʻa kotoa pē ʻoku tau fai ʻi he meʻa ko ia ʻoku totonu moʻoni. ʻA ia naʻe ʻomai he ngaahi feituʻu kehekehe naʻa ku talanoa ki ai. Ko ʻene fakavaʻe pē ʻana ai, ko e ueʻi ʻa e Laumālie, ko e finangalo ia ʻo e ʻOtua. Ko ʻene toe fakamamahi pē ʻana mei ai, ʻiloʻi fakapapau ʻe koe mo au he ʻaho ni, ko e foʻi fakakaukau pē ia ʻa e tangata. Pea taimi lahi ʻoku tau holi ke tau hanga ʻo fakamālohiʻi pe tekeʻi e foʻi fakakaukau ko ia ʻi he founga taʻetotonu. Tala mai he ʻEiki ʻo Siosefa Sāmita, tuku ia, he ʻoku ʻikai ko e founga ia ʻaʻaku ia. Kapau ʻoku ke fai pehē, mahuʻi e langi, mamahi e Laumālie ʻo e ʻEiki. Ko e mafai ko ē ʻoku ke toʻo holo, hangē ha puaʻa huila ko ē, ʻoku ʻikai toe ʻaonga. ʻOku ʻikai ha mālohi ke taʻe atu pea moʻui mai ka. Taʻe atu ʻikai ke lea mai meʻa ia. Ka te fai holo kita ʻe te lue holo, ʻo te pehē, ʻoku te kei toʻo holo ha mālohi ʻi he mafai ko ia. Hala leva ke te ʻai ha foʻi mālohi ʻe tāmate ai. Ke toʻo koe mo e ngeʻesi. He ko e fiemaʻu ko ē, kapau ʻoku ke fiemaʻu ke ngāueʻaki ho mālohi fakatakimuʻa, pau ke haʻi ia ki langi. Ko hono haʻi, ʻa eni ʻoku tau talanoa ki ai he ʻaho ni. Ko hono veteki ʻo e haʻi ko ia, ʻo kapau ʻikai ke fakavaʻe. Mahuʻi leva langi ia, mamahi laumālie ʻEiki, ke tautaufā holo pē koe, ʻia koe pē ʻi heni. Pehē pē ʻe koe pea mo au, ta tika ʻeta meʻa pea lelei e meʻa ʻoku ta fai. Tā ko ē ia, ko e foʻi ngeʻesi pē, ʻikai ke ʻi ai ha mālohi ʻe tāmate ai. ʻA ia ko e tefitoʻi fakakaukau, ʻoku ou tui he ʻikai ke tau aʻu ki ai he ʻaho ni, ʻi he anga ko ē ʻeku sio ki he taimi. Pea kapau ʻe ʻosi pē ʻetau taimi ʻi he tefitoʻi fakakaukau hono ua, te u toe ʻasi atu ha ʻaho he uike ni ke fakaʻosi atu ai ʻetau lēsoni ko ia ʻi he ʻaho ni. Hoko atu e lau e veesi. Mo e fefakakikihi koviʻaki ʻa e kau tangata loto kovi, pea taʻemaʻu ʻa e moʻoni. Ha? Tau tuku kotoa ʻetau fakakaukau ki loto ʻetau ngaahi fakataha. Ko e hā e meʻa te ne hanga ʻo puleʻi e tuʻutuʻuni ʻa e taki, ko e meʻa ko ia ʻoku moʻoni. Meʻa ko ē ʻoku totonu. ʻO fakatatau ki he fakahinohino ʻa e ʻEiki, kau taki, mo e tohi fakahinohino. Ko e foʻi meʻa ia ʻe tolu ʻoku ke sio ki ai taki. Ngaahi fakataha ʻoku tau fai, fokotuʻu mai ha foʻi fakakaukau ke tau fai. ʻI he ngaahi fakataha ni ʻoku ou faʻa fanongo au ai, faʻa maʻu fakataha ia. ʻOsi pē ko e foʻi meʻa ʻoku tala mai he taki ia, ʻa e meʻa ko ē ke, founga ko ē ke solova ʻaki. Tala mai he kau taki ia ko hotau siasi, ko e fakahinohino eni fakatakimuʻa. ʻOku ʻikai ke totonu ia ke pehē, ko e taimi pē ʻoku tala mai he taki ʻene fakakaukau ko ē ke fix ʻaki, ke fakaleleiʻi ʻaki, ʻikai toe lea ha taha ia. Ko e hā e ʻuhinga meʻa naʻe ʻomai ai? Tā ko ē naʻa ke ʻilo pē ʻe koe ia ʻa e foʻi tali. Naʻe totonu ke tau fakataha pē pea tala mai pē ʻe Sinaua, ko e meʻa eni ʻe fai, ko e mo e, mo e, mo e pea tau tuku. Ko e meʻa ʻoku toe ʻomai ke aleaʻi. Ka ko e meʻa ʻoku ui ia ko e fakataha alēlea. ʻI he tohi tangata ko Palati ʻoku pehē, counsel within the council. Fealeaʻaki ʻi he fakataha alēlea. Ko e ʻuhinga ia ke tau lea. ʻOku ʻikai ke lea pē foʻi toko taha, foʻi toko ua, foʻi toko tolu. Fiemaʻu ke tau lea kotoa. He ko e ʻuhinga naʻa tau ui ai kitautolu ki he ngaahi fatongia ko ia. Hangē ko eni, kapau te u fakatātā ki he fakataha ko ia kau alēleaʻanga mo e palesiteni ʻo e siteiki. Ko e toko 12 pe toko 14, toko 1 pē ki he toko 12, ko e tuʻutuʻuni ʻa e tohi, foʻi toko 12 pē. Ko ʻene ava mai pē ha foʻi meʻa ke aleaʻi, ko ʻene tukuʻi mai pē ko ē ki loto. Tau lea kotoa, ka ʻoku mahuʻinga foki ke lava tau lea kotoa, ʻo kapau ʻe ʻomai foʻi ʻasenita ʻi ha uike ʻe taha pe ua kimuʻa pea toki fai fakataha. Ko e toki founga pē ʻe lava ke tau lea kotoa, he naʻa tau te, ka ʻi ai ha tama ʻoku ʻikai ke lea. Mahino ko e tama eni ʻikai ke haʻane foʻi tekiteki ʻana taha mātea, ke sio ki he ngaahi meʻa naʻe fiemaʻu ʻo kumi ki ai. ʻOku totonu ko hono ʻomai pē ko e ʻasenita, tau lea kotoa leva. Ha? ʻOua te tau ilifia ki he taki. He ko e taki ʻoku totonu ke tau ilifia ki ai ko Sīsū Kalaisi pē, ko e ʻulu ia ki he siasi ko eni. Ko e fakafofonga pē tama ko eni. Ko ʻene ngāue ena ke ne hanga fakaʻaongaʻi, ʻoku fakalongo e taki, kae fanongo ki he fealeaʻaki ʻene kau taki ko ia ʻoku ne ngāueʻaki. Ka ha meʻa ʻoku taʻemahino ki ai ʻoku ne ʻekeʻi mai foʻi fehuʻi, ke fakalangaki ha toe fealeaʻaki ʻe taha. He ko ia te ne fai ʻa e aofangatuku. Ko ʻene fanongo ko ia, ʻoku kole ʻa hono loto ki he ʻEiki, ʻa e fakahinohino mo e tataki ʻa e Laumālie, ʻo fakatatau ki he meʻa ʻoku fanongo ki ai. Ko e ʻuhinga ke ʻosi pea mau sio atu ko ē ki ai, ʻoku ne ʻomai e foʻi tuʻutuʻuni, ʻi he foʻi tuʻutuʻuni ko ē ʻoku totonu. ʻOku ʻikai ko hono loto, pe ko hoku loto, kapau ko au ko e taki. ʻIkai. ʻOmai ʻo fakatatau ki he fealeaʻaki naʻe fai, ʻo fakatatau mo e fakahinohino mo e tuʻutuʻuni ʻa e siasi. Ko e meʻa ʻoku totonu ko ē ke fai. ʻA ia ko e kole leva ʻoku faʻa ʻomai pē ʻetau kau taki. ʻA e kau taki mahalo pē ko e palesiteni kaumātuʻa pau, faʻa mou fakataha, palesiteni fīnau fakataha. Ko e ʻomai ko ē foʻi fakakaukau. Pea tuku ke lea mai e ongo tokoni. Ka ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻoku taʻemahino ke toe ʻeke atu. Pea ko e taimi ko ē te mou fealeaʻaki pē pea fehuʻi pehē, Kamata leva ke ngāue mai e Laumālie, ʻo kapau te tau maʻu e meʻa naʻa tau talanoa ki ai ʻanenai, ʻa e ʻofa faka-Kalaisi mo e fakavaʻe he loto maʻa. ʻOua te u toe sio atu au ki he tama paisini, tama naʻe ʻikai ke ako, tama naʻe pehē mo ʻikai. Tau aleaʻi lelei pē tautolu he maʻu pē foʻi moʻoni ia. Pea ʻosi ko ia, pea toki fai leva ʻa e tuʻutuʻuni ko ia ʻa e taki. Mo e meʻa hoko, ʻe tonu maʻu pē ʻa e tuʻutuʻuni ʻa e taki ko ia. He ʻoku fakavaʻe ia ʻi he foʻi fakavaʻeʻanga ʻe tolu ko eni. Ko e makatuliki, ko Kalaisi. Fakatonutonu atu ʻia Kalaisi, ko e folofola. Hoko atu ai, ko e kau taki, palōfita mo e kau tamaiki. Hoko atu ai, tohi fakahinohino. Laini taha e foʻi meʻa ʻe tolu ko eni. Ko e taha meʻa ʻe taha naʻa tau toe kehe. Kalaisi makatuliki, ʻa ia naʻa tau talanoa he tau lēsoni atu ki muʻa ko ē. Ko e foʻi maka ʻoku fai ki ai e fakatonutonu. Fakatonutonu kātoa e ngaahi meʻa ko ē ki ai. Ke u palōmesi kiate kimoutolu e kau taki. Ko e tau talanoa ni ki he kau taki. Kapau te tau ngāueʻaki e founga ʻoku talanoa ki ai ʻa Paula, ʻa ia ʻoku talanoa ki ai ʻetau kau taki ko ia ʻi he ʻaho ni, ko e meʻa ʻe hoko, ʻe fakalakalaka e kāingalotu ko ia ki muʻa. Pea hoko atu e fakamatala ko ē e veesi. ʻOku nau mahalo ko ia ʻe koloaʻia ai, ko e lotu ia. Ke ke manavahē koe mei he kakai pehē. ʻE Tīmote, ke ke puke ʻa ia kuo tuku kiate koe ke tauhi. Mo ke tapu ʻi he ngaahi papū noa, mo e lau noa, mo e akonaki angatuʻu, ʻoku ui loi pe ko e poto. Talaange ʻe Paula ki he paʻisini siteiki ko eni Pisitoni, ko e ngaahi meʻa ʻoku totonu ke ke fakaʻehiʻehi mei ai. ʻA ia naʻa ku lave ki ai. Kapau ʻe fakavaʻe pē ʻa hoʻo fakahinohinoʻa mei he meʻa ko eni ʻa e ʻEiki, te ke sai pē koe. He ʻikai te ke toe kau koe he ngaahi ʻulungaanga ko eni ʻoku talanoa ki ai ʻa Paula ko eni. ʻA ia ʻi he tokanga ki ai ʻa e niʻihi kuo nau hē ai mei he tui, kei ʻiate koe ʻa e ʻaloʻofa. ʻĒmeni. He kapau ʻe ʻikai ke ta akonaki ʻaki e ngaahi meʻa ko ia ʻoku totonu, ka ta ngāueʻaki hota poto pē, mo hota loto, mo ʻeta ʻasenita, mo ʻeta fakaʻānau meʻa ʻoku ta fiemaʻu, ʻe hē ʻa e tokolahi pea mei he siasi. ʻE hē e tokolahi mei he hala fononga ko ia ʻo e fuakava. ʻE mamahi ʻa e tokolahi koeʻuhi ʻoku ta mavahe mei he ngaahi meʻa ko ena ʻa e ʻEiki ke tatau pē ki he tokotaha kotoa. Ko e taimi ʻoku fai ʻeta loto, ʻe sai ki he niʻihi ko ē, kovi ki he niʻihi ko ē. Sai ki he kulupu ko ē, kovi ki he kulupu ko ē. Sai ki he fāmili ko ē, kovi ki he fāmili ko ē. ʻI he taimi ʻoku ta fai ko ē hota loto, taimi ʻoku ta fai ko ē ngāue ʻa e ʻEiki, ʻikai toe ʻi ai ha taha ʻe kovi ki ai. Kapau ʻikai ke nau fie fai nautolu ki ai, tau toe fefeingaʻi. Ka ʻoku nau ʻiloʻi lelei pē ʻe nautolu ia ko e finangalo eni ʻo e ʻOtua ʻoku ke ngāueʻaki. 2 Tīmote vahe 3 veesi 13 ki he 17, pehē ai: Ka ko e kau tangata angakovi mo e kau fakahala, te nau tupulaki ʻi he kovi ki he kovi, ʻo faʻa kākaaʻi, pea ʻe kākaaʻi ʻa kinautolu. Ka ke tuʻu maʻu pē ʻa koe, koe pea mo au, ʻi he ngaahi meʻa ʻa ia kuo akonekina ai koe, pea kuo ke ʻilo pau ki ai, ʻo ke ʻilo ʻa ia kuo ke maʻu ia mei ai. Fai ko ena ʻa Paula, meʻa naʻe akonekina koe ki ai, mo e meʻa ʻoku ke ʻiloʻi pau, he naʻa ke ʻiloʻi pau ʻe koe e feituʻu naʻe ʻomai mei ai ʻa e fakakaukau mo e akonaki ko ia. Tuʻu maʻu ai. Manatuʻi naʻa ku talanoa he ngaahi talanoa ki heʻeku tupuʻanga, ko ʻeku tangataʻeiki naʻe ʻikai ke siasi. Ka naʻe ʻi ai e meʻa naʻe akoʻi ki ai ʻe au heʻeku tamai ʻoku kei siʻi hake, naʻa ne pehē mai, Sina Paulo, ka ko e hā e moʻoni ʻoku ke ʻiloʻi, tuʻu maʻu ai, piki mate ai, ʻoua te ke toe heke holo, ʻoua te ke ilifia ki ha tangata. Piki mate ai, kae ʻoua leva kuo ʻomai ʻe ha taha ha foʻi moʻoni ia ʻe taha kuo liliuʻi, ke ne liliu e foʻi moʻoni ko ē naʻa ke piki ai. Ko e toki taimi ia ke ke tafoki ai ki he foʻi moʻoni ko ia. Pea naʻe tō kakano e fakahinohino ko eni kiate au. ʻOku ʻikai ke u ʻilo pe naʻe maʻu he motuʻa taʻesiasi ko eni ʻa e foʻi fakakaukau mei fē. Ka ko hono fatongia fakatamai, naʻe tākiekina ʻe he ʻEiki ke ne tala mai kiate au ʻa e fakakaukau ko eni. Pea taimi naʻa ku papi ului mai ki he siasi ko eni, naʻa ku haʻu au mo e fakakaukau ko ia. Naʻa ku fai hoku lelei taha, koeʻuhi ko ʻeku papi ului tōmui ki he siasi ko eni. Ke u ako ʻa e ongoongolelei. Kumi he ngaahi tohi, fakamole sini lahi ke fakatau ʻa e ngaahi tohi. Neongo ʻoku faingataʻaʻia e fāmili. Sio ki he lea ʻa e kau taki. Ko hono ʻuhinga, ke u hanga fakapapauʻi ko e meʻa kotoa pē ʻoku ou fai, ko e meʻa ia pe ko e finangalo ia ʻo e ʻOtua. Pea u tuʻu maʻu ai pē au ia ai. Ngaahi fakatahaʻanga ʻoku ou faʻa ʻalu ki ai ʻi he taimi ko ē ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. Tau faʻa fealeaʻaki. ʻOku ou loto maʻu pē ke, ko e fakamatala te u fai ʻoku fakavaʻe ia ʻi he meʻa ʻe tolu naʻa ku lave ki ai. ʻIkai te u fakamatala kehe ʻaku ke pehē ʻoku ou talaange ko hoku poto eni ko hoku fakakaukau, ʻikai. Ko e meʻa ʻoku ou talaange ʻoku fakavaʻe ia ʻi he meʻa ʻe tolu ko eni. He ko e meʻa ia ko ē ʻoku totonu ke tau ʻiloʻi, ko e feituʻu ʻoku tau maʻu mei ai, ko e meʻa ʻoku totonu ke tau akoʻi. ʻOua naʻa ʻi ai ha taimi te tau akoʻi ai hotau loto mo ʻetau fakakaukau. Taimi lahi ʻoku tau talanoa ki he lea ʻo e poto. ʻOku ʻi ai e ngaahi tuʻutuʻuni he lea ʻo e poto ʻoku ʻomai. Pea toe ʻi ai e ngaahi tānaki naʻe toe fai fakamuimui mai ʻe Palesiteni Nalesoni. Tau nofo pē ki ai. ʻOua te tau toe tānaki mai toe ngaahi meʻa mei he tafaʻaki. Tokua, ʻoku tau hanga ʻo ngāueʻaki e lea ʻo e poto, ke ne hanga ʻo fakatonuhiaʻi ʻaki ʻa e foʻi meʻa ʻoku tau, hotau loto pē ʻa tautolu. Hangē ko eni, te tau, manatuʻi ke tau talanoa, tau talanoa maʻa pē. Hangē ko eni. Ko e meʻa ko eni ko e faikava. ʻE inu kava Tonga. Kuo tākiekina ʻe he tokolahi ia ʻi he siasi ko eni. Pea te u kole fakamolemole atu pē kiate kimoutolu, hangē ko e meʻa ʻoku tau ako ki ai he ʻaho ni. Ko ʻetau talanoa ko eni ko e kau fakakaukau ia Fisiʻinaua. ʻIkai, tau talanoa eni mei he tuʻutuʻuni hotau siasi. Pea hanga leva ʻe he kau taki tokolahi ia ʻi he ngaahi fonua kehekehe ʻi māmani ʻo taʻofi, ʻo pehē tokua talaange ki he kāingalotu, ʻoku tapu ke mou faikava. Sai. Pea nau hanga leva ʻo fai e ngaahi founga ko eni ke tokua ke fakamālohiʻi ʻaki. ʻA ia naʻa tau lave ki ai ʻanenai he tokoni mai fuakava. ʻA e kāingalotu ki he foʻi fakakaukau ko ē ʻoku nau ʻoatu. Sai, pehē ni leva ia. Kapau te ke faikava, te u toʻo ʻe au hoʻo lekomeni, ʻuluaki ia. Te u toʻo atu ange koe mei ho fatongia, ua ia. ʻE aʻu ia ki he tuʻunga ʻoku talaange, heʻikai te ke toe kai sākalamēniti koe. ʻE aʻu ki he taimi ni ʻoku talaange, heʻikai te ke toe kau koe he fealeaʻaki ko ia ʻi he ngaahi kalasi. Hanga leva ʻe he kau tangata ko eni ʻo tala mai foʻi fakakaukau ko eni. Foʻi fakakaukau pē ia ʻanautolu. ʻIkai ke fakavaʻe ia ʻi ha meʻa ʻe taha mātea. He foʻi meʻa ʻe tolu naʻa ku talanoa ki ai. Folofola, kau taki, Tohi Fakahinohino. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa ʻe taha fakavaʻe ai. Foʻi fakakaukau pē ʻe tolu, tala mai leva ia ke tuku. Pea tala mai mo hono ngaahi tautea, ke fakailifiaʻi ʻaki, fakakounaʻi ʻaki, puleʻi fakamālohiʻi ʻaki, ke tuku. Pea tui leva tokolahi ia ki ai. Mou ʻiloʻi au. Hangē ko e mahino naʻe fai ko ē ʻeku tamai. ʻOku ʻikai ke pehē ko e fakapepaki. ʻIkai. Kole fakamolemole atu. Naʻa ongo pehē ko e fakapepaki. ʻIkai. Tuʻu he totonu hangē ko e akonaki ko ia ʻa Paula. Tuʻu he meʻa ʻoku ke ʻiloʻi ʻoku totonu. Tuʻu maʻu. ʻOua te ke toe ngāue mei ai. Piki mate ai hangē ko e piki ko ia ʻa e kakai ki he vaʻa ukamea naʻe sio ki ai ʻa Līhai. Pea heʻikai te ke tafea koe. Heʻikai te ke ʻauhia koe. Heʻikai ke haʻu e konga ʻao fakapoʻulia ʻo fakapuliki koe. ʻE kei ulo atu pē ho maama. Ē? ʻOku ou manatuʻi pē, ʻi heʻeku ʻi heni he ʻaho ʻe taha, tā mai e tama pē mei Maui. Tā mai pē ki hoku kaungā tangata. Fai pē ma kiʻi palupalu ʻi ʻapi ni. Ma toko pē ma pōtalanoa. Meʻa ko eni ko e fuʻu ʻaho eni ia. Ko e ka poʻuli ko e meʻa ia ko e hoko ia. Pea ʻeke mai e tama mei Hawaii, ʻoku ke ʻi fē? Tā te masi ko eni, ko eni ʻa Fisiʻinaua pea ma pōtalanoa. Pea tā te u lava lea atu kia Fisiʻinaua, ʻoku ʻikai ke maheni au mo e tama. Pea tala mai leva ʻe he tama ha foʻi lāunga mei Maui. Tokua, hoko e ngaahi meʻa naʻa ku talanoa ki ai, ki he kau faikava ko ia ʻo Maui. Pea pehē mai e tama, te ke lava fai ha tokoni? Talaange, te u lava pē ʻo fai e feinga. Telefoni atu leva ki he kau tama ko ia. Telefoni atu ki he pīsope. Anga lelei ʻaupito, ʻaupito pīsope ko eni. Fie fakamole ki hono taimi ke ma fetalanoaʻaki. ʻAlu ki he palesitenisī siteiki ka ke ma faingamālie. Pea u fai leva e tohi ki he siasi. Ko e tohi naʻe fakavaʻe ia ʻi he fakahinohino ko ia e tohi tuʻutuʻuni ʻo e siasi ko eni. Pea u lau atu leva he tohi fakakau ai ʻa e veesi ko eni naʻa tau talanoa ki ai. Pea ʻoatu e tohi. Teʻeki ʻosi e uike ʻe taha, tali mai. Hanga leva e siasi ʻo fekauʻi e tama 70 ke puna ki Maui ʻo fakataha mo e palesitenisī siteiki mo hono tokoni, pīsope mo hono tokoni, mo e uooti ko eni naʻe fakahoko ki ai ʻa e tuʻutuʻuni ko eni. Ko e meʻa naʻe hoko, naʻe piki pē kau taki ke fakavaʻe pē ki he meʻa ko eni naʻa ku talanoa ki ai. He ko e tohi tuʻutuʻuni naʻe ʻomai mei he ʻEiki ki he kau taki, ʻomai ʻo fakaleaʻi mai, pea fakakofuʻi pea fakafōtunga mai ʻi he tohi tuʻutuʻuni. Naʻe tala leva he kole fakamolemole pīsope, kole fakamolemole palesitenisī siteiki, he ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha tuʻutuʻuni pehē ia ʻi he Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni. Kapau naʻe inu kava mālohi e kau tama, pe nau inu pia, pe te nau ifi tapaka, ʻoku totonu e tuʻutuʻuni ia. He ʻoku fakavaʻe ia ʻi he tuʻutuʻuni ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ka ko e ʻuhinga ko e loto pē eni ia ʻo e taki ko ia. Pe ko e hā pē faʻahinga ʻuhinga naʻa ne ofeʻi ai hono loto ke ne fai e tuʻutuʻuni ko eni, naʻe muʻa totonu ke ne hanga ia ʻo vakili pea fakatotolo pe ʻoku tonu koā e tuʻutuʻuni ʻoku tapu e faikava pe ʻikai. Ko e meʻa naʻe totonu ke ne fai. ʻOsi ko ia, pea kapau ʻoku ke loko mahino, ʻoku ʻi ai e taimi ke fetuʻutaki mai ki Sōleki, ʻoku ʻikai tapu ia. Telefoni mai ki he tama 70 fakaʻēlia ʻoku ne tokangaʻi ia. ʻEke ange foʻi fehuʻi ki ai. Ko e hā hoʻo lau? Ko e anga eni ʻeku fakakaukau. ʻOku tonu nai pe ʻoku hala? He taimi ʻoku ou fakahoko atu ai ko e ngaahi tohi pehē ki he kau taki, ʻoku ou ʻiloʻi lelei pē au ko e meʻa ʻoku haʻu ki he ʻatamai e kau taki. ʻOku lau koā ʻe he kau tama ʻenau tohi fakahinohino pe ʻikai. He kapau naʻa nau lau, he ʻikai ke fai ha tuʻutuʻuni pehē. Ka ko e ʻuhinga ʻoku fai e tuʻutuʻuni pehē, ko e ʻikai ke ako ko ia. ʻA e fatu hanga lau ko e ʻEiki ki he siasi. Tuku ke ako ni ʻe he tangata ʻa hono fatongia. Ke ne ʻiloʻi ʻene meʻa ʻoku fai. Pea fakavaʻe ʻi he moʻoni mo e totonu. ʻI ai e tokolahi ʻoku nau mavahe nautolu mei he siasi ko eni. Ka ʻikai ʻoku nau hiki mei he ngaahi uooti Tonga ki he ngaahi uooti papālangi. Ko e ʻuhinga foki ko hono fai ko ē ʻe kitautolu e kau taki ʻa e tuʻutuʻuni ko ē ʻoku ʻikai ke totonu. Fai pē tautolu hotau loto. Tonu ke tau tukulolo kotoa, ke tau align pe laini tatau pea mo e ʻEiki ko ia ko Sīsū Kalaisi. Ko e Fakatātā veesi 15. Koeʻuhi ʻoku talu hoʻo kei siʻi naʻa ke ʻilo ʻa e ngaahi tohi māʻoniʻoni, ʻa ia ʻoku faʻa fakapoto koe ki he fakamoʻui, ki he fakamoʻoni, ʻa ia ʻoku ou tui ʻoku sioʻata ke tonu, ki he fakamoʻui ʻi he tui, ʻa ia ʻoku ʻia Kalaisi Sīsū. Manatuʻi e fakamatala ko eni ʻa Paula kia Tīmote, hangē talu naʻe ako folofola pē ʻa Paula ʻa Tīmote ʻene kei siʻi. Tau sio taimi naʻa tau talanoa ki ai ko Sīsū Kalaisi. Taimi naʻe tau taau ai naʻe kumi foki ke ʻalu ʻo mātau, maʻu nautolu ʻosi maʻu ʻa e taha, fakaʻosi ke ʻasi ia. Naʻa mautolu akonaki e ʻEiki ia ki he kau tangata poto ko eni. Pea pehē ʻe he fakamatala naʻe tupulaki e ʻEiki ʻi he poto mo e ʻilo mo e laumālie. He ko hono ʻuhinga naʻe nofo ki he ako e folofola. Ko e meʻa ʻoku talaange ʻe Paula kia Tīmote, manatuʻi, naʻe talu hoʻo ako e meʻa ko eni mei hoʻo kei siʻi. Ko e founga ia ko ē te tau lava ai ʻo liliuʻi ko ē kitautolu mo ʻetau fānau. Hangē ko e lau ko ē naʻe fai ʻe Poiti Kēpeka. Ko ʻetau mahinoʻi ko ia ʻa e tokāteline mo e tefitoʻi moʻoni. ʻOku hanga ʻe he meʻa ko ia ʻo liliu kitautolu. Ē? Pea tau tuʻu maʻu ai. ʻO hangē ko e fakahinohino naʻe fai ʻe Paula. Veesi 16 ʻoku pehē, ʻoku foaki mai ʻa e Tohi Tapu kotoa pē ʻi he fakamānava ʻa e ʻOtua. Hangē ko Paula ʻoku fakamanatuʻi ange kia Tīmote, paʻiseni teʻeki ko eni. Ko e Tohi Tapu ʻoku ta ako ki ai he ʻaho ni, naʻe ʻomai ia ʻi he fakamānava ʻa e ʻOtua. Ko hono loto ia, ko ʻene fakaʻamu ia, ko ʻene fakakaukau ia, ko hono finangalo ia. Hangē ko ha foʻi tepi naʻe ʻosi hiki tepiʻi mai pē hono leʻo. Ka ʻikai ke tau fanongo atu ka ʻoku tohi mai. Ko e Tohi Tapu ia, ʻa e Tohi Tapu Fuakava Motuʻa, ʻa e Fuakava Foʻou, ʻa e Tohi ʻa Molomona, ʻa e Tokāteline mo e Ngaahi Fuakava, ʻa e mataʻitofe mahuʻinga. Ko e fakamānava ia ʻe he ʻOtua ʻa e ngaahi tohi ko eni. Pea ʻoku nau fetokoniʻaki, ʻoku nau fefakamoʻoniʻaki, ʻoku nau ngāue fakataha ke nau hoko ko e fakamoʻoni kia koe pea mo au pea ki māmani kātoa, ko Sīsū ko e Kalaisi ia. Ko e feituʻu ia ko ē ʻoku fai ki ai ʻa e talanoa ko ia ʻa Paula. Hoko atu ʻene lea. Pea ʻoku ʻaonga ia, ʻa e ngaahi folofola, ki he akonaki, mo e valoki, mo e fakatonutonu, mo e fakapoto ki he māʻoniʻoni. Ko e akonaki kotoa pē, fakavaʻe kotoa pē ʻi he folofola, kau taki, tohi fakahinohino. Talanoa eni ki he kau taki ʻi he siasi. ʻAonga ke ngāueʻaki he valoki, ʻo hangē naʻa tau talanoa, ʻo ka ueʻi koe ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni, ke ke fai pē. Nima mo vaʻe, ʻo fakahoko ʻa e valoki ko ia, ʻi he lea māsila. Pea hili ko ia pea toe tala mai pē ʻe he ʻEiki ia ki heʻene kau tangata. Pea ke toe ʻomai e tokotaha ko ia ʻo ʻofakiʻi ia. Pea ke fakahā ʻa e ʻofa ʻoku langi telia, naʻa ne lau koe ko ho fili. Sio ko e ngaahi meʻa mahuʻinga ʻoku tau talanoa ki ai he ʻaho ni. Hangē ko e tefitoʻi tokāteline ʻuluaki. Fakavaʻe ke aka ke loloto ʻetau moʻui ʻi he totonu, ʻi he taimi kotoa pē. Pea hoko atu e lau ko ia ʻa e veesi. Koeʻuhi ke haohaoa ʻa e tangata ʻo e ʻOtua, pea kakato hono teuteu ki he ngaahi ngāue lelei kotoa pē. Tā ko hota fakahaohaoaʻi, hota fakamāʻoniʻoniʻi, hota fakakakato, ʻoku ʻi he folofola ia. Pea ta fai ʻa e meʻa kotoa pē te ta lava ke fai. Pea toki hanga leva he ʻaloʻofa ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻi he feilaulau huhuʻi naʻa ne fai, ʻo fakakakato kotoa ʻa e ngaahi meʻa ko eni, ʻo fakaaʻu ʻa ʻeta tōnounou mo ʻeta ngaahi vaivai. 2 Tīmote vahe 4 veesi 2 ki he 4 pehē ai. Ke ke malangaʻaki ʻa e folofola, faʻa fai ʻi he faingamālie mo e taʻefaingamālie. Tamaiki. Ko hoʻo talanoa, fakavaʻe ʻi ha ngaahi talanoa ʻoku lelei. Ko e ngaahi talanoa lelei ʻoku maʻu, maʻu ia mei he folofola. Maʻu ia mei he lea ʻa e kau taki, tau talanoa ʻi he tohi fakahinohino. Ka ʻoua naʻa fakavaʻe ʻetau ngaahi talanoa ʻi he ngaahi meʻa maumau taimi. ʻI he ngaahi fetalanoa ko ē ʻoku tau fai. Taimi lahi ʻoku ou maʻu faingamālie ke ʻi ai ha ngaahi kaungāmeʻa ʻoku nau ō mai ʻoku mau pōtalanoa. ʻOku ou feinga maʻu pē ke talanoaʻi ʻa e folofola. ʻOku ʻikai ke pehē ko e ʻuhinga ia ko e ʻai ke pehē ʻoku te fie ʻiloʻilo, ʻikai. He ko e talanoa ʻe te tau fetaulaki ai, kapau te tau talanoa ʻiate tautolu. Haʻu ka tama pē, taha pe ua pe tolu nau poto he ngaahi ko ē te nau talanoa. Pea kapau te tau talanoa fakapolitikale, mahalo ko ha niʻihi tokosiʻi pē ʻe kau ai, pea kapau, ka ko ʻetau talanoa ko ē ki he folofola, te tau lava leva ke tau fepōta, pea tau felingiaki ai. Taimi ʻoku ou faʻa talanoa mo e ngaahi meʻa lahi ʻoku ou ako ʻe au mei he kau tangata ʻoku nau ō mai ki heni ʻo fai e ngaahi talanoa. Taimi ʻoku talanoa ha tama ʻoku ou fakalongo, kau siofi pea u fanongo. He ʻi ai pē meʻa ia heʻene talanoa te u ako ai au pea mei ai. Naʻe mo fakataha naʻe fai he Sāpate ko eni kuo ʻosi. Pea naʻe lea hake ai ha tama ʻi heʻemau kau alēleaʻanga ʻo ʻo ne fokotuʻu hake e foʻi fakakaukau ke fai ha tokanga makehe ki he kau senior citizen mo e kau uitou. Tatau pē uitou tangata mo e uitou fefine. Taimi naʻe lea ai e tangata ko eni, naʻa ku ongoʻi e mālohi e laumālie ʻo e ʻofa ʻoku maʻu ʻe he tangata ko eni. Naʻa ku ongo ia kiate au. ʻUluaki pē, kuo u kamata ke u ʻi he taʻu ko ia. Ko e taʻu senior citizen. ʻOku lea mai e tangata ko eni ia kiate au. Pea naʻa ku ongoʻi e ʻofa mo e tokanga makehe ʻa e tangata ko eni ki he niʻihi ko eni. Naʻa ku ako mei he lea ʻa e tangata ko eni. Naʻa ku ako mei he laumālie ʻo e ʻofa naʻe maʻu ʻe he tangata ko eni mo e fakamole naʻa ne fai. ʻOku ʻikai ke talanoa e tangata ko eni ko e ʻuhinga ke mau ʻiloʻi naʻa ne fai ha fakamole. ʻIkai. Talanoa e tangata ko eni ki he mahuʻinga ʻetau tokangaʻi e kulupu ko eni. ʻIkai ke u maʻu ha faingamālie ʻe tuʻo fakataha ke u talaange, kuo siʻi fakavavevave au ke u haʻu mai pea naʻe ʻikai ke u ʻi ai. Toki telefoni atu ki he tama fakamālō, tau fakamālō atu masiʻi he fakahinohino mahuʻinga naʻa ke fai ʻi he fakataha naʻa tau fai. Ko e ngaahi fakakaukau ia ʻoku fokotuʻu mai ko eni ʻe he talanoa, tau fakatonutonu mo enginaki ʻi he faʻa kātaki kotoa pē mo e akonaki. ʻI he ngaahi taimi lahi foki, ngaahi fakataha ʻoku tau fai, ʻi he niu naʻa fai mai ngaahi lea, hangehangē ʻoku lavea ai hotau loto, pea kamata ke tau kiʻi loto mamahi pe tau ʻita. ʻOku ʻi ai e founga ʻoku ou ngāueʻaki ʻe au ʻi he taimi ʻoku ou fanongo ai ki ha tala ʻoku ne fai ha lea ʻo lavea hoku loto. Ko e taimi ʻoku lavea hoku loto, ʻoku ou ʻiloʻi leva ʻe au ia ʻoku fiemaʻu ke fai ʻa e kiʻi liliu ia ʻiate au. Fiemaʻu ke fai kiʻi fakatonutonu. Fiemaʻu ke fai kiʻi leʻeisiʻi ʻo e meʻa ʻoku ou lea mai ki ai. He ʻoku moʻoni ia. Ko e ʻuhinga foki ia ki he tama, ʻikai. ʻOku ou fakamālō au ki ai ʻi heʻene hanga ʻo tala mai ha meʻa ʻoku ou ongoʻi ai ʻoku tōnounou ai ʻeku moʻui ʻi he enginaki mo e fakatonutonu ko ē ʻoku ne fai. Neongo ʻene lea tauʻatāina pē ʻe ia, ʻoku ne tokoni ki he fakataha ko ē ʻoku fai. Ka kapau ʻoku lavea hoku loto, ʻoku ʻikai ke toe nofo au ʻo ʻita ki he tama. ʻIkai. Ko e ʻaonga e faitoʻo ia ki he lavea, ki he faʻahinga puke mamaha ko ē ʻoku ou fihia ai au. Pea kapau ʻoku ʻikai te u lavea ai au, mahino ʻoku ʻikai ke u puke au, pe te u ʻefihia ʻi he faʻahinga moʻui ko ia. ʻUhinga pehē kiate au he fakakaukau fakahinohino naʻe fai ʻe Paula, pehē ai, koeʻuhi ʻe hoko ʻa e kuonga ʻe ʻikai te nau faʻa kātaki, pe kātakiʻi ai ʻa e akonaki totonu. Ka ʻi he ʻiate kinautolu ʻa e telinga veli, te nau fakatokolahi maʻanautolu ʻa e kau akonaki ʻo tatau mo ʻenau holi. ʻI he taimi ni tau fanongo e kau tama ki ha meʻa ʻoku totonu, hangē ʻoku ʻikai ke fie fanongo. ʻUhinga telinga veli ʻoku ʻikai ke fie fanongo ki ai e telinga. ʻIkai ke fiemālie ki ai e loto mo e fakakaukau. Pe hangē ko ē ʻoku nau toe tuʻu maʻu, nau toe fakafefeka. Fakavaʻe honau vaʻe ke nau toe tuʻu maʻu. Pea toe fakalahi ai ha kau tangata ke nau kau mo nautolu. Ke fakafefeka mai, ke fakafepakiʻi ʻa e foʻi totonu ko ē ʻoku fai. ʻIkai ke pehē ke fanongo pē pea ako ʻo afe. Kae toe taukaveʻi ʻe ia ʻa e foʻi meʻa ko ē ʻoku ne tala ʻoku moʻoni. Pekia ai. ʻIkai pē ke toe fie fanongo ki ha taha. Hangē ko eni. Ngaahi fakataha ko ē ʻoku tau manatuʻi, ʻoku tau talanoa pē ngaahi meʻa fakasiasi. Ngaahi fakataha ʻe niʻihi, ʻe tala mai he taki ʻene tuʻutuʻuni ʻaʻana. ʻOku ʻikai pē ke, ʻoku ʻilo pē tautolu ʻoku ʻikai ke tonu e foʻi tuʻutuʻuni ia ko ia. Pea kapau leva ʻe ʻalu atu ha taha ʻo talaange ki ai, ʻe Sīnau, fakamolemole. Hangehangē kiate au ko e foʻi foʻi meʻa naʻa ke tala mai ʻoku ʻikai ke totonu, ʻo fakatatau ki he lau ʻa e tohi fakahinohino. Ko e meʻa ʻoku hoko, ko e tuai e moto atu e foʻi fakamatala, fakafefeka e tama ia hono loto. Veli e telinga ia. ʻIkai ke loto māʻulalo ia ke fanongo. Ko hai koe ke ke haʻu ʻo tala mai ko au Sīnau ko e pīsope? Haʻu koe ʻo toe tala mai hoʻo foʻi fakakaukau. Te ke pīsope koe kau mālōlō au. ke poto ange koe, ʻoku ke maʻu ange koe e laumālie totonu tataki uooti ʻiate au. Ko e foʻi lea ʻoku tonu ke fai ko e pehē, Sione, fakamālō atu hoʻo haʻu. Kuo haʻu ki he taimi ke ta sio ki ai. Ka ʻikai pea tuku mai pē ke u hanga ʻo fakasio, pea u toki tala atu. Ka ʻoku ou fakamālō hoʻo haʻu ʻo tokoni mai kiate au. He ʻoku ʻikai te u ʻilo e meʻa kotoa pē. Ko e ʻuhinga ia naʻa ke hoko ai ko ʻeku taki puletapu ʻi he palesiteni kaumātuʻa, ke ke sio mai, pea ke tokoni mai kiate au, ke tau ngāue fakataha. Kole fakamolemole atu kapau naʻe mamahi ho loto, koeʻuhi ko e tuʻutuʻuni naʻa ku fai. Fēfē muʻa ke tuku mai ha faingamālie ke u kumi ai. Pea ka ʻosi ko ē ʻete kumi ʻo maʻu e foʻi meʻa tonu pea te haʻu ʻo tala atu, ʻe kau taki fakamolemole atu. Ko e meʻa ko ē naʻa ku tala atu ʻi heʻetau fakataha ʻe ua pe tolu kuo ʻosi, naʻe ʻikai ke totonu ia. Ko e foʻi meʻa totonu eni, naʻa ku toe ʻalu ʻo fakasio ki ai. ʻOku ke maʻulalo ai, ʻoku ou maʻulalo ai, ʻikai. Ko e meʻa hoko e taimi ʻoku te lea pē ai, ʻoku mahino leva ki he kulupu, ʻoku ʻaonga ʻetau ngāue fakataha. ʻOku ʻi ai honau ʻaonga heʻenau hoko ko e taki ʻo tokoni mai kiate au. ʻOku toe vāofi ange e ngāue, faingofua ai e fetuʻutaki. He ʻoku ongoʻi he kulupu, hifo e taki ia ki lalo. Ke nau kau fakataha ʻi he ngāue fakaʻotua ko eni ʻoku tau fai. ʻOku ʻikai ke tuʻu taha pē ia. Ke pule fakaaoniu pē ia. ʻIkai. Taimi ʻoku fai e fakaʻekeʻeke vahe 10 ʻamanaki ke tau aʻu ki he ʻosi ʻa e taʻu. Pea haʻu ko ē fāmili kiate au. ʻOsi ko ē fakaʻekeʻeke, pea u lea ange leva kinautolu, ʻe fāmili, ʻoku ʻi ai nai ha meʻa ʻi heʻetau ngāue naʻa ku hanga ai ʻo fakamamahiʻi homou loto? Pe ha meʻa ʻoku mou sio mai ʻoku totonu ke fakaleleiʻi? Ko e fehuʻi ia fakamātoato, fai he loto maʻa. Pea kapau ʻe tala mai he fāmili ha meʻa, ʻoku ou kole fakamolemole au ki he fāmili. Kapau ʻoku ʻikai ke tonu ʻenau maʻu, te u talaange ʻuhinga naʻe fai ai e tuʻutuʻuni ko ia. Pea kapau ʻoku tonu ʻenau fakamātoato, te u talaange ʻoku hala au. Ko e tokotaha pē naʻe haohaoa, Kalaisi pē taha naʻe ʻilo e meʻa kotoa pē. Ka ko e taimi ʻoku ou lea pē atu ki he kanga, ʻoku ou ongoʻi au honau laumālie ʻoku fetaulaki. Feongoʻaki homau laumālie ʻi he ʻofa. Ko ʻenau fanongo ki he taki, kole fakamolemole ka mai kapau naʻe ʻi ai ha tōʻonga mo ha ʻulungaanga ki homou kiʻi fāmili. Ko e uooti ena, ki homou kiʻi fāmili, naʻe lavea ai homou loto. Mou tala mai kae fakaleleiʻi. Hanga ʻe au ko e fakakaukau ia. Hulu mai pē, hoko atu e ngaahi veesi. Pea te nau fakatafoki honau telinga mei he moʻoni, pea tuli taupaua ki he meʻa ko ia ʻoku loi. Ko e ʻulungaanga ia ʻo e niʻihi ko ia ʻoku ou tala, ʻa e kau fanongo ko ē ki he talanoa, mo e fananga, mo e talatupuʻa, kae ʻikai ke fakavaʻe he moʻoni. Nau fakafefeka pea nau tuli taupaua ʻe kinautolu e foʻi meʻa ko ia, ko e moʻoni pē ia ʻoku nau tala mai. Ko e hā e meʻa ʻoku hoko ki he niʻihi ko ia? ʻOku uesia ʻenau moʻui fakafoʻituitui. Pea toe hanga ʻe kinautolu ʻo uesia ʻa e moʻui ko ia honau ngaahi hoa, pe ko honau mali. Toe uesia mo e moʻui ʻa e fānau. Pea toe haʻu ia ki ʻapisiasi ʻo uesia ai mo ha niʻihi kehe ia ʻi he ʻulungaanga mo e tōʻonga ko ia. Ko e kapau leva ko ha niʻihi ʻiate kitautolu, tau ʻi he kulupu ko ia. Ko e meʻa eni ʻoku kole mai ko ē ʻa Paula ko ē ki ai. Kapau ʻoku ʻikai te ke fie fanongo koe ki he tama, ʻalu pē koe ʻo kumi. Hangē ko eni ko au, ʻoku ʻikai ke u manako au ke u ʻeke ange ki ha taha ha ngaahi meʻa fakalotu. He ko hono ʻuhinga ʻoku ou manavasiʻi naʻa ne tala mai kiate au ha foʻi meʻa ʻoku ʻikai te ne fakapapauʻi. Ko ʻeku manako ʻoku ou loto ke ʻalu pē ʻo kumi ʻa au pē. Ke u ʻiloʻi fakapapauʻi mei he ngaahi meʻa ʻe tolu ko ē naʻa ku talanoa ki ai pe ʻoku totonu ʻa e meʻa ʻoku ou fakakaukau ki ai pe ʻikai. Pe ko e meʻa ʻoku tala mai ha taha pe ʻikai. Ko hono ʻuhinga ʻoku ʻikai ke u manako ai ke u ʻeke ki ha taha meʻa. Pea ko hono ʻuhinga kapau ʻe ʻeke mai ha taha meʻa kiate au, ko e meʻa ko ē ʻoku ou fakamatalaʻi ki he tokotaha ko ia, ʻoku fakavaʻe ia ʻi he ngaahi meʻa ʻe tolu ko ena ʻoku talanoa. ʻIkai ke fuʻu ha meʻa ʻoku ou fakakaukau. Kapau ʻikai te u ʻilo te u talaange ʻoku ʻikai ke u ʻiloʻi. Fēfē ke toʻo mai pē tohi ke ta sio ki ai. Ke toʻo mai ko ē ma sio lōua ki ai. Pea ma ʻilo leva meʻa ʻoku totonu ke fai. Pea kapau te u ʻiloʻi, ka ʻoku hangē ʻoku kamata ke matangalo, ka ʻoku ou ʻiloʻi pē feituʻu tuʻu au, toʻo mai tohi ke ta sio, ʻoku ou ʻiloʻi ʻoku tuʻu e feituʻu ko ē, fēfē ke ta sio ki ai. Ke fakapapauʻi maʻu pē. Ke ʻoua naʻa taimi fakamahamahalo, fakaʻilonga ua, fakaʻilonga fehuʻi ai ʻa e fakamatala mo e akonaki ko ia ʻoku tau fai. Toʻo mai mei he tohi ʻa Taitusi vahe 1, veesi hono 7 ki he 8, pehē ai: He ʻoku totonu ke taʻehalaia ʻa e tauhi, ʻuhinga ni ki he kau taki, ʻo taau mo e tauhi koloa ʻa e ʻOtua, ʻo ʻikai fai hono loto, pe ʻitangofua, pe tokanga ki he uaine, pe faʻatā, pe tokanga ki he koloa ʻuli. ʻI he ngaahi meʻa foki fakahinohino ko eni ʻa Paula, naʻe feʻunga pē mo e faʻahinga sōsaieti mo e taimi ʻoʻona, liliu ia he ʻaho ni. Ka ʻoku ʻomai e ngaahi ʻulungaanga ke tau ngāueʻaki he kau taki. ʻAi ke u toe sio ki ai, ke fakapapauʻi mo tau sio ki ai. Taʻehalaia ʻa e tauhi. Ko e tōʻonga moʻui fakafoʻituitui ko ia ʻa e tauhi. Fakataha kotoa pē ʻoku mau fai, fakaʻosi fakataha ʻoku lea mai palesiteni ʻo e siteiki, palesiteni tukuafu. Tala mai, kau aleleʻanga, ʻoku ou tokanga atu ki hoʻomou moʻui fakafoʻituitui. Mou angatonu, mou faitotonu, mou faʻa ako e folofola. Tokanga ki homou ngaahi hoa, totongi homou vahe hongofulu, fakafeʻungaʻi kimoutolu ki he fatongia ʻoku uiuiʻi kimoutolu ko ē ki ai. Ha? ʻUhinga palesiteni, ʻai ke mau tuʻu taʻehalaia. Ke sio mai ko ē kāingalotu, ke sio mai ngaahi maheni, ke sio mai kāinga mei tuʻa. ʻOku taʻehalaia e moʻui mo e lea mo e fakakaukau ʻa e taki. Pea hoko atu e fakamatala ko ia e veesi. Kae ʻofa ia ki he fai angalelei, pea ʻofa ki he kakai angalelei, ke ne anga fakapotopoto, mo angatonu, mo māʻoniʻoni, mo anga maau. Mālie he lī ko ē ʻa Paula, ʻoku ne kiʻi lī mai meʻa ko e faitotonu. ʻOku mahuʻinga ʻaupito ʻa e kau taki ʻo e siasi ko eni ke nau faitotonu. ʻIkai ke ngata pē kau taki mo e kāingalotu. Angatonu ʻi he ngāue ʻoku tau ngāue ai. Kapau ngaahi niʻihi kia koe, faitotonu kia nautolu. Kapau ke fai ha ngāue ha pālangi, kapau ʻe tangata ʻiate koe, faitotonu ki ai. ʻOua te tau ngāueʻaki e meʻa ko e anga kākā. Pea ʻoku ʻikai ke pehē ke u talanoa ko eni, ko e taku hanga ko ia ʻo tauteaʻi e kau ʻiate, ʻikai, ʻoku ʻikai ke u talanoa ko ia. Kapau ko e ka ngāue kautaha, meʻa tatau pē. Kapau ko e ngāue kautaha, faitotonu he ngāue kautaha ʻoku ke ngāue ki ai. Ko e hā pē faʻahinga kautaha mo e faʻahinga ngāue, faitotonu. Ko e ʻuhinga e fakamatala ko ē ʻa Paula. Talanoa tautautefito kia koe, mahino ko e tau talanoa ki he kau taki. Tautautefito kia koe, ʻoku ke hoko ko ha taki muʻa. ʻI ha faʻahinga meʻa pē, faʻahinga hōloto pē, faʻahinga meʻa. ʻAi ho anga, ke ke taʻehalaia. Pea hoko atu e fakamatala ko ia ʻa e lea. ʻO ne puke ke maʻu ʻa e lea moʻoni, ʻo hangē ko hono akonekina, koeʻuhi ke ne faʻa fai ke ekinaki mo valoki tonu ʻa e kau lea kovi ʻaki ʻa e akonaki totonu. Ko e founga ʻoku tau ngāueʻaki he tau ngaahi faiako, he tau taki, ko e tau ngāueʻaki maʻu pē totonu. Ke ʻi ai ha taimi te tau ngāueʻaki ai ha meʻa ʻoku taʻetotonu. Taitusi vahe 2, veesi 1, 7 mo e 8, pehē ai: Ka ke lea ʻaki pē ʻe koe ʻa e ngaahi meʻa ʻoku taau mo e akonaki haohaoa. Ke ke fakahā koe ʻi he meʻa kotoa pē ko e fakaʻilonga ʻo e ngāue lelei, ʻi he akonaki, pe ha ʻI he akonaki pe hā ʻa e taʻehala, mo e anga fakamotuʻa, mo e moʻoni, mo e lea haohaoa, ʻa ia ʻe ʻikai faʻa talia, koeʻuhi ke mā ai ia ʻa ia ʻoku kau kehe, pea ne taʻemaʻu ha meʻa ke ne lauʻikoviʻi ai ʻa kitautolu. Fakamatala mai pē eni ʻa Paula ki he kau taki. hotau natula mo ʻetau ʻulungaanga mo ʻetau lea. ʻA ia ʻe tau lea ʻaki ʻoua te tau lea kovi, ʻoua te tau kapekape, ʻoua te tau hua ʻaki e ngaahi hua ʻoku taʻetotonu, ʻoua te tau anga taʻefakaʻapaʻapa ki he kakai fefine. Ko e ngaahi meʻa ʻoku talanoa ki ai, kamata ai pē mei ʻapi mo ʻetau mali mo ʻetau fānau ʻo ope mai ai ki tuʻa. Ko ʻetau lea ia. ʻAi hotau ʻulungaanga ke hā atu ai ko e tangata koe, ko e takimuʻa koe ʻi he Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni. Kae ʻoua naʻa ke fai e ngaahi ʻulungaanga pea molo holo e kau tama ʻo pehē, siʻi taʻengali moʻoni ko e tama. Pea toe ʻai mo e fehuʻi, ko e tama ena naʻe tokoni palesiteni? Ko e tama ena naʻe palesiteni siteiki homou siasi? Ko e tama ena naʻe pīsope homou siasi? Sio ko e ngaahi lea ʻe homo mai. Ko hono ʻuhinga, ʻoku ʻikai ke fakangatangata e foʻi lea ko eni ki hoʻo hoko pē koe ko e taki he taimi naʻa ke ʻi ai. Tautefito kapau ʻoku ke aʻusia e ngaahi tuʻunga ko eni ʻoku ou talanoa ki ai. Pīsope, mo e palesiteni siteiki, tokoni palesiteni siteiki, tokoni pīsope. Kuo aʻu ki he ngaahi tuʻunga ko ia, ka tukuange koe mei he fatongia ko eni, ʻoku totonu ke kei tatau ai pē hoʻo ʻulungaanga. ʻOua te ke kehe. ʻOua te ke toe fai ko e foʻi meʻa, foʻi ʻata ia ʻoku kehe ʻaupito mo e taimi ko ē naʻa ke ʻi he foʻi tuʻunga ai. Ko e meʻa ʻe lea mai ko e kāingalotu. Ko e meʻa ʻe lea mai e kakai ko ē mei tuʻa. ʻIo, ʻoku pehē pē moutolu ia. Ē? Fiemaʻu ke ʻai hotau ʻulungaanga ke tau hangē tofu pē ko e taimi ko ē naʻa tau ʻi ai. Pea kapau ʻoku ke kei fua e fatongia ko ia, ʻai ke mahino ko e taki koe ʻa e ʻEiki. ʻIkai ke pehē mai ʻa Paula ia, te ke taʻefai ha fehālaaki. ʻIkai, ʻoku ʻikai ko e ʻuhinga ʻa Paula. ʻI ai pē meʻa ʻoku tau ako, pehē mai fakatomala, tau ako, tau hoko, tau manga, tau manga. ʻE aʻu ki he tuʻunga, sio mai e kakai ia. Meʻa kehe moʻoni ko Fisiʻinaua mei he ʻaho ni mei he kuohili. Pea ʻeke mai leva, ko ena kuo ʻosi tukuange e pīsope, ka ʻoku kei ʻulungaanga tatau pē ʻa Fisiʻinaua ia. ʻIkai toe kehe, ʻe tāmate. Ē? Ko e meʻa ʻoku fiemaʻu ko ē ke tuku atu, ko e foʻi ʻata ia pe ko e ʻīmisi ia. Fiemaʻu ko ē ke tau hanga ʻo tuku atu ko ē ki tuʻa ki he kakai. Te u toʻo mai e tohi ʻAlamā, vahe 31 veesi 5 ke fakaʻosi ʻaki ʻetau pōtalanoa ko ia, ʻi he tefitoʻi fakakaukau naʻa ku pehē ai. Pea ko eni koeʻuhi kuo hoko hono malangaʻaki ʻo e folofola, ko ha fuʻu meʻa ke tākiakiʻi ai ʻa e kakai, ke fai ʻa ia ʻoku totonu. ʻIo, naʻe mālohi ange ʻene ngāue ʻa e folofola ki he loto ʻo e kakai, ʻi he fakakaukau ʻa e kakai, ʻi he heletā. Talanoa eni ʻa ʻAlamā ki he kakai ʻoku nau anga he meʻa ko e tau heletā. Ko e ngaahi meʻa tau ena naʻa nau ngāueʻaki he taimi ko ia. Talamai ʻe ʻAlamā, kapau ʻoku ke fiemaʻu ke liliu e tangata mo e fefine, honau loto, fakakaukau mo e lea mo e sio, ʻikai ke fai e fakamālohi ʻaki e heletā, fakamanamana, pe fakakouna, pe puleʻi noaʻia ʻinautolu. Ko e meʻa ʻe lava ai ia, ko e folofola. Pea hoko atu ʻene fakamatala ʻana. Pe ko ha toe meʻa kehe, ʻa ia kuo hoko kiate kinautolu. Ko ia, naʻe fakakaukau ai ʻa ʻAlamā, ʻoku ʻaonga ke nau ʻahiʻahiʻi ʻa e ivi ʻo e folofola ʻa e ʻOtua. Kuo ʻomai e foʻi potu ni ke fakaʻosi ʻaki ʻetau talanoa ko ia ʻi he ʻaho ni. Kapau leva ko e taki koe, pea mo au, ta loto ke liliu e loto e kāingalotu, heʻikai lava ke fai ʻaki e heletā, ʻa e founga fakamālohi naʻe talanoa ki ai e vahe 121 ʻo e Tokāteline mo e Fuakava. ʻE toki lava pē ia ʻo kapau ko e folofola ʻa e ʻOtua. ʻI he fakataha ako naʻe fai ko ia heʻemau siteiki ʻi he weekend mahalo ʻe taha kuo maliu atu, naʻe akoʻi ko e feinga ke tokoniʻi e kau taki palesiteni mo e tokoni kaumātuʻa, palesiteni tokoni fakafineʻofa, mo e kau pīsope naʻa nau ʻi ai. Ko e fehuʻi naʻe fokotuʻu mai ʻe he palesiteni, ko e hā e meʻa te tau fai ke liliu ʻaki ʻa e loto ʻo e kāingalotu? Naʻe fai e feleaʻaki, lahi mo e ngaahi fakamatala, kau tangutu pē ʻo fanongo. ʻI ai e fakamatala ʻa ha tangata pīsope mālōlō. ʻO hoko e tangata ko eni ko e palesiteni kaumātuʻa he uooti ni ʻi he taimi ni. Naʻe pehē ʻe he tangata ko eni, ʻikai ke lōloa ʻene fakamatala. Naʻa ne pehē, Palesiteni, kapau te tau toe foki pē ʻo akoʻi e kāingalotu ki he folofola ʻa e ʻOtua, ki he ngaahi tefitoʻi moʻoni ʻa e ʻOtua, te ne liliu ʻa e loto ʻo e kāingalotu ko eni. Naʻa ku tangutu ko ē he fakataha, ʻOku ʻalu ʻeku manatu ki he fakahinohino naʻe fai ko ia ʻe Ezra Taft Benson, naʻa ne pehē, ko māmani ʻoku nau feinga ke liliu e tangata mei tuʻa ki loto, ʻaki e ngaahi fakamālohi, ʻaki e ngaahi fakakounaʻi, tokua ke mold, lea fakapilitānia, pe ke ngaohi e tangata ki he meʻa ʻoku nau fakaʻamu ki ai. Tala mai leva he tangata palōfita mālōlō ko eni, ko e ʻEiki ia ʻoku ngāue mei loto ki tuʻa, ʻaki hono fakatō kakano e folofola, fakaloloto ki he laumālie mo e loto. Pea ko ʻene mahino pē ki he tangata, ʻoku liliu e tangata ia mei loto ki tuʻa, pea toki hanga leva he tangata ʻo liliu hono ngaahi ʻātakai. Ko e lea pē naʻe fai ʻe Siosefa Sāmita, akoʻi kiate kinautolu ʻa e tokāteline moʻoni mo totonu, pea tukuange ke nau tokangaʻi ʻenau moʻui. Fakavaʻe ʻenau, he te nau fai pē nautolu e meʻa ʻoku totonu. Fakahinohino naʻe fai ko ia ʻe Ezra Taft Benson. Fakahinohino naʻe fai ʻe he palōfita ko Siosefa Sāmita. Pea toki lea mai leva Boyd K. Packer hangē naʻa ku lea kimuʻa. Akoʻi e tokāteline. Pea ko ʻene mahino pē tokāteline ia, hanga he tokāteline mo e Laumālie Māʻoniʻoni ʻo fakamolū e loto ke liliu. Founga pē taha lava, ʻikai toe lava faʻahinga founga talaange ʻe he ʻEiki kia ʻAlamā. Kapau ʻoku ke loto ke fakamālohiʻi ʻaki e heletā pe toe fai ha meʻa kehe, ʻikai pē teitei liliu e kāingalotu ia. Ko e foʻi kī ia naʻe ʻomai ʻe he ʻEiki ki he fehuʻi naʻe fai ʻe he palesiteni kiate kimautolu. Ko e hā e meʻa liliu ʻaki? Kapau ʻe ʻi ai ha uooti ʻoku hanga he sekelitali ko ē kau Fineʻofa, ko e sekelitali kau mātuʻa, ʻo tā mei he Mōnite, Tūsite, Pulelulu, ki he kau mēmipa kulupu ʻo fakamanatuʻi e lēsoni ko ē ʻoku ʻamanaki ke nau ako he Sāpate ko ia. Pe ko e text atu he ʻaho kotoa pē, pe ko e email atu he ʻaho kotoa pē, ko e fakamanatu. Hangē ko e meʻa naʻe tala ʻe Paula kia Tīmote, fakamanatuʻi e ngaahi meʻa ko eni. Ke pehē ko e hā e meʻa ʻe hoko kiate au he kau ka maʻu e ngaahi, ʻoku ne hanga fakaʻaiʻai au ke u fakamoleki haku taimi ke ako, hono ʻuhinga, he ko e meʻa pē taha te ne lava liliu ʻa Fisiʻinaua. ʻIkai te lava ʻe ha taha, ʻikai lava ʻe Kaiola. ʻI ai e ngaahi ʻulungaanga ko e taʻu ʻeni ʻe fiha, ko e taʻu ʻeni ʻe 42 mahalo pe 45 ʻema mali. Mo e feinga ʻa Kaiola ke ne hanga liliu. ʻIkai pē teitei lava ia. He ko e ʻuhinga foki ʻa ia mo ʻene kiʻi meʻa naʻa tau ʻa ʻene kiʻi fakamālohiʻi. ʻA ʻene kiʻi foʻi kau pālangi ko e nagging. ʻA ʻene kiʻi toutou laulau ai. Pe ko ʻene, ko e toe liliu pē ʻe au ia ko hono ʻuhinga ko e mahino ʻi he ako naʻa ku fai, mo e fekumi naʻa ku fai folofola. Sio, holi ke liliu mei tuʻa. Tala mai he palōfita ko e liliu fai mei loto. Fai he folofola ko ia ʻa e ʻOtua. Tuku e fakataha ke u maʻu faingamālie ke u lea ai ki he tangata ko eni. ʻOku ou toki telefoni atu ki ai. Tangosiʻi, ko au Fisiʻinaua ʻoku ou tā atu. ʻOku ou fakamālō atu he fakahinohino mālie mo e fakahinohino totonu naʻa ke fai he fakataha naʻa ku ʻi ai. ʻOku ou ako au mei ai. ʻOku ou lau au ko e tāpuaki ʻeku ʻi ai. ʻOku fai ha tangata fakahinohino pehē ke u fanongo ki ai. ʻA ia ʻoku hanga leva ʻe ʻAlamā ʻo haʻi kitautolu ki he tefitoʻi tokāteline hono ʻuluaki. Kapau ʻe fakavaʻe ʻetau moʻui he folofola, ʻa tautolu ʻene kau taki, fakavaʻe he fakahinohino ʻa e kau taki moʻui ʻo e ʻaho ni, pea fakavaʻe ʻi he tohi fakahinohino ko e tohi ngāue ʻoku tau ngāueʻaki, heʻikai ke ʻi ai ha taimi ia ʻe hala ai hoʻo taki. Heʻikai ke ʻi ai ha taimi ia ʻe mamahi mai e kāingalotu kiate koe. Heʻikai ke ʻi ai ha taimi ia ʻe toe hanga ha taha mei tuʻa ʻo tala mai kia koe ha meʻa ʻoku hala ke tohoakiʻi koe, pe fakahalaʻi koe, pe tauheleʻi koe ke ke fai ha meʻa ʻoku taʻetotonu. Ko e palōmesi ia naʻe ʻomai ʻe ʻAlamā, ko e palōmesi ia ʻoku talanoa ki ai ʻa Paula, ko e fakahinohino ia naʻa ne fai ki he taki muʻa fakalotu ko eni, kia Tīmote ko e palesiteni siteiki ʻo e taimi ko eni, ʻi he vahefonua ko eni ko ʻEfesō, pe ko e kolono ʻEfesō, mo e ngaahi siasi ko ē naʻe ʻi ai. Ko ia pē ia kuo ʻomai he ʻaho ni ke tau talanoa ki he ʻaho ni. ʻE kāinga, pea sio ʻaki naʻa lalafu. Ko e tefitoʻi tokāteline ʻuluaki pē eni ʻoku ou talanoa ki ai. Toe foʻi fakakaukau ia ʻe tolu. ʻI heʻene pehē, te u toe ʻasi atu kimuʻa pea toki Sāpate, ke fakaʻosi atu ʻetau fetalanoaʻaki ʻaho ni. ʻE kāinga, pea sio ʻaki naʻa lalafu. Te u fakamoʻoni fakataha mo Paula mo ʻAlamā kiate kimoutolu. Kapau ko e taki koe ʻi ʻapi, tamai mo e faʻē ʻoku ke kau ai. Pea kapau ko e taki koe ʻi falelotu, ko e founga eni ʻoku talanoa ki ai ʻa Paula. ʻOku ne fakahinohinoʻi ʻa Tīmote ke ne fai. Ko e fakahinohino mai ʻa Paula kia koe mo e ke ta fai. Tamai mo e faʻē, ako e folofola. Ako e lea kau taki naʻa tau toki situʻa mai mei he konifelenisi ʻOkatopa. Ako e tohi fakahinohino ʻoku ʻaho ʻongofua ke ke lau. Ke lava pē ʻo sio totonu ai. Lau mo ia. Ko hono ʻuhinga, ke fakafonu ʻaki koe ʻa e moʻoni mo e totonu, pea fakavaʻe ai hoʻo fatongia fakatamai mo fakafaʻē ʻi he ngaahi akonaki ʻoku ke hanga ʻo akoʻi ʻaki ʻa hoʻo fānau. Pea meʻa tatau pē ʻoku fai ʻe he kau taki. Pea kapau leva te tau fai eni, ʻoku liliu ʻa e loto ʻo e tangata. ʻOku lava leva ke ʻikai ke toe ʻulungaanga fakakakano. Tau hanga tautolu ʻo seʻe pea tuli ke mamaʻo ʻa e tangata mo e fefine fakakakano. Pea ala mai e Laumālie ia kiate kitautolu. Pea ngaohi leva tautolu ke tau angavaivai, hangē ko e lau atu mai fuakava. Mo e lau ko ē tohi Mōsaia vahe 4 veesi hono 19. Tau angavaivai, tau angamalū, tau ʻofa taʻemālualoi, tau feifeingaʻi he faʻa kātaki fuoloa. Ko e founga fakatakimuʻa ia ʻa e ʻEiki, ko e founga tonu ke tau ngāueʻaki. Ko e fakamoʻoni ia ʻoku ou ʻoatu kiate kimoutolu ʻi he ʻaho ni, ʻi he loto māʻulalo moʻoni, ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni.